Nyan ié tabeue itunong idéh, itreun ié lam glé idéh, dari gunong. Hôi seudot, iseutôt krueng, krueng tah krueng ié tabeue. Di ié masén, iseutôt ié masén. Nyang keujeuet ié masén ngon ié tabeue teungku hai meusaboh. Dalam satu versi On the Spot, bak TV, bak Trans 7, na tom neu, di Meksiko, na tupat Meksiko? Meksiko lewat lancok keunan biôh. Bèk neuwé uneun, wi neuwé. Satu versi On the Spot di Meksiko, teungku, seorang penyelam, sidroe ureueng tukang lôb-lôb lam ié jak nom-nom. Penyelam ureueng luwa nanggroe, teungku, ijeumeung krueng lam laôt. Mungkin ureueng-ureueng nyang jeuet peue nyan, nyang jijih internet, sideungoe bak internet nyoe ada sungai di bawah laut. Na krueng idéh yup laôt, ié tabeue. Ié masén ié wateuh, ié tabeue yup. Nyan tabeue ngon masén hai meusapat. Malah na ijeumeung lam laôt Meksiko, teungku, sikhan-khan sapeue laju. Nyoe ié tabeue, ban talingkeue blah ranoe ngon jalo, ada sabe ngon bot, sab blah ranoe ié masén. Meukhan laju meunan lam laôt. Tabeue siblah, masén siblah. Artinya, masén ngon tabeue hana meusaboh. Geukheun lé ureueng tuha jameun, minyeuk ngon ié hana meusaboh. Minyeuk ngon ié, ié ngon ié hana meusaboh. Meunyoe meunan hareuem ngon haleue lam donya nyoe hana meusaboh. Nyang keujeuet meunyoe kana hareuem teungku, meusambong ata hareuem. Ji hareuem seutôt, seutôt, seutôt ju hareuem. Contoh, sidroe ureueng hana geumanoe junub. Ureueng hana manoe junub ka dosa geuh. Ban ureueng hana manoe junub, ék na geuseumayang lé? Ka hana seumayang. Ureueng teuka hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Ureueng hana rhah ié cukôp brat masalah lam kubu. Nabi Muhammad bak saboh uroe teungoh geujak ngon sahabat ramé-ramé, geudong bak saboh kubu, kuburan ramé-ramé, geudong Nabi. Teungoh geudong nyan geudeungoe lé Nabi su lam kubu, meugruk-gruk su lam kubu. Sehingga watèe meugruk-gruk su lam kubu, sahabat geutanyong, "Pakon ya Rasulullah neudong?" "Ah, ureueng lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé Allah. Teungoh geuazeueb, geupoh lé malaikat." Geutanyong lé sahabat, "Peue hana seumayang awaknyan kon? Peue hana puasa awaknyan kon? Peue cit hana geulahé rhah ié?" Nyang keujeuet geutanyoe teutap buka kitab, mandum kitab bu, teutap bab taharah ilèe bu. Meusuci, beusuci geutanyoe barô taibadat keu Tuhan. Maka geupeugah Nabi geuweuet cabeueng keureuba, meugeugleng di bak kubu, plak geugleng, geugleng bak ulèe, geugleng bak gaki, nyang keu nyan geutanyoe meugleng-gleng kayèe bak gaki bak kuburan. Gleng bak lawah nyoe kan? Ah, nyan beukayèe nyang gleng bak kuburan nyan, imeudoa keu ureueng lam kubu. Nyang keujeuet hanjeuet koh kayèe teujerat. Meuti kayèe pula teujerat nyan hanjeuet koh. Nyang biasa na ureueng imum nyang sering nyan, lakèe meu'ah. Itanyoe ban na gob item yub inan dudoe cok parang teuka leuem teuleukien manyèt, keuneuk gleng kayèe, koh ju bak lawah bak kubu gob, cruk, cruk culok keunoe, cruk koh ka culok keudeh. Nyan jih nyan. Dosa teuh. Barô jeuet koh nyan lakèe idin lé bak ureueng lam kubu. Bak nyoe ka lôn koh bak lawah beuh jeuet, beugeukheun, nyan barô jeuet. Nyoe umu nyang ka geubri lé Allah tapeurgunakan, keuseumpatan nyang na tapakèk. Allah geubri keu geutanyoe seuhat badan, tapakèk keuseumpatan geubri lé Allah nyan. Geubri harta lé Allah. Harta nyan taba bak jalan Allah. Leubeh-leubeh uroe nyoe cit taeu Aceh ka neubri lé Allah ka makmu. Rezeki nyang geubri lé Allah meunyoe hana teuingat keu Allah geucok pulang lom. Ti lôn kalon tanyoe ban lôn tamong keunoe, lôn kalon padé lam blang walaupun lam seupôt, lôn kalon padé gét Tuhan bri. Alèh nyan neuheun ka udép keulayi. Uroe nyan kan udeueng tapula keurungkhong iteubiet. Hai udeueng tatiek lam neuheun, uroe nyan kan keurungkhong hanco. Uroe nyoe ka meulayi udép meusen lam neuheun. Tanda ka neubri makmu keulayi lé Allah. Nyan teuh raseuki bèk tuwoe. Meunasah ikeue. Nyang pat neuheun dikeue meunasah. Tabantu Allah. Tajok keu Allah. Bèk tanyoe watèe ka habéh pulang keu Tuhan. Ureueng patah neuheun tum, patah neuheun, nyang udeueng karap jeuet panen, teuka patah neuheun dong peugah teuk. Musibah beuklam ku. Kiban? Padahai dua uroe teuk keuneuk panen teungku ka patah teuk. Ha, abéh mandum teubiet teungku kiban peugah pulang keu Tuhan. Cit pulang keu Tuhan, dah pulang keu toke, hai tueng lé. Rumoh keudè teuka tutong pulang keu Tuhan. Beuklam musibah Teungku tutong keudè. Abéh mandum Teungku meusapeue han meudeungoe cok. Kiban tapeugah mandum Teungku pulang keu Tuhan. Abéh pulang keu Tuhan. Tantang Tuhan meukat-meukat abéh buet geuh. Pulang keu Tuhan bèk meunan, tena harta jok keu Tuhan. Nyan keuh barô hamba Allah. Meunasah bèk lé lagèe nyoe. Beutari meunasah, rumoh geutanyoe cèt Jotun tapakèk. Yum cèt sijuta teungoh saboh plôk, saboh tem. Cèt meulasah, lhèe gapu ranup. Bak peumeurintah hana peue preh. Hana peue preh bak peumeurintah, saban ilôn ka lôn jak hina meulasah droeneuh neujak u meuseujid lôn teumon nyan. Lôn meuseujid lôn peugöt di gampông. Lôn panitia meuseujid. Bab lôn ingat-ingat geupeugah lé gurèe-gurèe, teuh maté teuh singoh, di uroe kiamat nyang preh nyang jeuet keu keundaraan meuseujid. Meuseujid ipreh nyoe bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat bak meuseujid, "Meuseujid lewat," iseuôt meuseujid lam padang mahsyar. "Wahai malaikat, han lôn jak ilèe. Han lôn lewat ilèe bak titi siratal mustaqim meunyoe gohlom ék ureueng-ureueng nyang seumike keu lôn lam donya." Panitia meuseujid neutanyong ho jak. Geuhôi panitia meuseujid, "Droeneuh panitia nyoe, tamong. Teungku imum ho, nyoe pat lôn, tamong. Teungku bileue tukang sampôh èk cicak ho, nyoe pat aku, tamong. Ureueng bloe cèt keu meuseujid ho, nyoe pat lôn, tamong. Ureueng bloe mik u meuseujid, ureueng bloe lampu, ék mandum, ureueng-ureueng nyang seunang keu meuseujid. Ureueng-ureueng nyang seuring iktikaf lam meuseujid, tamong lam meuseujid, barô ibeurangkat meuseujid. Likot nyan teuk meulasah. Leubeh utama, leubeh mulia meuseujid ngon meulasah. Kon hana mulia meulasah, meunyoe tabandeng meuseujid ngon meulasah. Meunyoe tabandeng meulasah ngon kantô gubernur, hayeue that meulasah. Tapi uroe nyoe ureueng imeukarat-karat kantô ipeugöt. Neu-eu barosa kiban raya ipeugöt kantô di Meureudu, kantô bupati, ka nyan. Na gai Meureudu lam blang. Ubé raya jalan-jalan tol ipeugöt. Ubé na raya kantô bupati di Bireuen, jeuet meu'en bola i dalam. Ubé na raya kantô bupati di Aceh Teumieng, lam paya ipeugöt, jidoe paya ipeugöt kantô. Ipeugah péng Aceh cukup jai uroe nyoe, meulasah hana lé-lé. Meuseujid hana lé-lé. Ilôn di gampông barô 28 boh, lôn peudong 30 boh barô idong tameh meuseujid. 2004 lôn jak peusapat bak ureueng gampông péng. Seubeunarnya uroe nyoe meunyoe tapike dubnoe hasil Aceh, hana payah lé lakèe bak ureueng gampông. Ipeugöt mantong ngon péng-péng. Meusti tapeugah nyoe Teungku, hasil nyang na di Aceh, PT Arun, di Lhokseumawe, siuroe mantong. Ipeugah nyoe uroe nyoe ka bi siuroe, atau sigoe minggu, meusti takheun jeuet. Sigoe minggu hasil PT Arun ka bi keu ureueng Aceh, khusus keu meuseujid ngon meulasah, lôn tuan rasa lheueh mandum. Lheueh meuseujid, lheueh meulasah, sigoe minggu hasil PT Arun. Ha, tapi uroe nyoe Teungku, dhôi PT Arun hana ru keu geutanyoe. Nyang keudua dubnoe meulasah, meuseujid. Tajak meuseujid, göt meuseujid, hana göt WC. Taeu pintoe WC ka teulheueh keudeh. Nyan-nyan göt pintoe bak tamong dalam, ék dalam, ka hék iuroh proposal han lewat. Meulasah geutanyoe ipat dalam, ikeramik neu, tikhan rak keue ka hana keramik. Nyang keumeunan-meunan. Nyan-nyan mik di meulasah, mik peunulang Soeharto jameun. Teungoh ibang, teungoh, "Wuu! Wuu!" Ya, gak-gak pikir moto ambulan ni memang. Meunyoe meunan, tanyoe teungoh neubri keuseumpatan lé Allah. Keuseumpatan nyang geubri nyan meunyoe hana tatu'oh pakai, rugoe. Lôn keumeung peugah keu saboh ceurita ilée, dang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Sidroe ureuëng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe phon barô tajak keunoe pajan tapeugah. Sidroe ureuëng nan geuh abid. Abid nyan meunyoe bahasa Arab ureuëng ahli ibadat. Tapi nyoe kon ureuëng ahli ibadat. Kiban cit deungoe? Nan geuh abid. Na muphom? Meusti meunoe Teungku ngat mangat muphom. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Meusti nan ureuëng Nurdin. Nyan Nurdin meunyoe taboh makna bahasa Arab cukup gét. Nur cahaya, din non agama. Ti meunyoe tasambong Nurdin cahaya, tapi na ureuëng teuh lam gampông tanyoe taboh nan Nurdin, kon cahaya agama, tukang cu lampu meulasah. Meusti nyoe contoh. Ilah Bang Din seumpom kée laneun tu. Contoh, nyoe ka lheueh lôn peugah contoh. Hai, nan ureuëng laén ka lagée nyan cit kan? Meusti nan Abdullah. Abdullah nyan kon hamba Allah. Pi tidak uroe nyoe hamba péng. Hamba manusia, meunan-meunan lah. Buka bék panyang that, enteuk na nyang teupée peurasaan. Nyoe nan ureuëng abid. Si abid nyan ureuëng biasa lagée geutanyoe. Nan jih Abid. Si Abid nyan na aneuëk saboh. Aneuëk ubeuet. Meukareuna jih na aneuëk kon na peurumoh. Peurumoh si Abid. Peurumoh jih. Kulét itam kléng, ôk keuriténg, igoe bokir. Lagée ureuëng Papua keunan. Na teuneuk bak ureuëng Papua bak TV nyang keu lagée nyan ôk-ôk kulét itam kléng meunan. Itam kléng nyan biru dongker kulét. Ôk keuriténg meunan, ôk lagée Indomie maté kompor. Igoe bokir. Tapi si Abid nyoe akai gét. Gét that akai jih. Ureuëng gét akai geusayang lé Allah. Lagée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe kon gét akai Nabi, hai. Nyang geukheun gét akai kon hanya keu manusia. Itanyoe tapike asai ka gét keu manusia, ka abéh. Oh kon, di akhirat meusti gét ngon manusia. Hana gét ngon binatang, meukarat cit. Nyang keujeuet Nabi tanyoe kon keu manusia gét, ngon binatang gét. Nyang keujeuet ka sampai ikheun lé awak nyoe lam seulaweuet, ikheun lam yah talim na tom neudeungoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Binatang kleuet, dan meurumpok Nabi hana jiplueng. Meusti meurumpok rusa, Nabi geugusuk-gusuk rusa, ibadah rusa ijak u laén. Meurumpok rimueng, geugusuk-gusuk ijak u laén. Binatang kleuet hantom jiplueng. Nyoe akai geutanyoe uroe nyoe, jangankan binatang kleuet, binatang seuit jiplueng, teutabah u rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih ka lheueh iteugan kalkulator, han tagrôp keudroe ateueh geupeugrôp lé gobnyan. Ka lheueh tarasa barosa keuieng-keuieng di ék u takue. Teutaék u rumoh tanyoe, mie jigrôp bak jeundela. Tingat mie bék tagrôp, kuah Indomie lam mata teugeupeuek. Nyan binatang seuit, yo, apalagi binatang kleuet. Ata trok akai geutanyoe sigoe-goe kan, meuteumé kaméng, keunan ureuëng teuilham. Oh, kaméng geutôp pintoe-pintoe pageue, geutiôb kaméng, geudrop, geucok tem saboh, tem kuéh. Pluk geuculok ulée kaméng u dalam tem. Meuplueng teuk kaméng jipok peue nyang na tam tum tam tum, ya trét mupok, i maju mupok, nyang gura tai musu su su ka laén. Nyang beureukan tu kaméng mbek mbek mbek, nyoe kana lam tem peng peng peng. Nyoe. Hana patéh cit neuculok ulée kaméng lam tem, nyoe peng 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 tu. Contoh, lagée leuek ngu. Leuek ikutru cong bak u göt. Kukutru, guk, nyan cong bak u. Ci neucok leuek neuculok lam tem kiban teuh kutru. Kukutru, geng, su leuek. Ai meunyoe hana patéh nyan keu barang bukti empat neuheun. Ya, empat neuheun. Ci neutré toh geunteut lam ija tho sigoe, kiban su geunteut. Pruk, göt su geunteut. Neutreun di lam ie neutoh, ah, su geunteut. Lagèe ureueng keuneuk maté. Bukai lé. Neudeungoe tagob peugah. Ilôn na lôn karat-karat, su hai lôn su. Laéh that-that nyang paih, beuna bantai-bantai taéh dah peugah haba. Hana teumon piôh, mi geutat treb ka hana piôh-piôh dakwah. Mulai phon mulod ureueng nyan sampoe nyoe keudeh malam mak meugang piôh. Paih dah mubuet nyan. Dak meu-HP pih teungku itarek cit bak punyueng neucah hai teugogo bèk neupeugah haba teubi. Nyoe lah lôn pike keu ureueng nyoe ka keu lôn jak. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, ureueng geusayang lé Tuhan, ureueng gèt até. Ureueng seulamat bak titi siratal mustaqim ka ureueng gèt até. Sabab meunyoe até nyan lalè, hana fungsi mata. Nyan Tuhan geukalon tanyoe bak até. Meunyoe até lalè, hana yub mata. Contoh, sidroe ureueng inong nyang neueu até susah. Sidroe ureueng inong ureueng Banda Aceh geumeukawen u Krueng Juli Barat. Keubeutulan lakoe geuh ka geujak bak neuheun. Beungoh aneuk miet ka ijak bak sikula, meutelepon teuk lé adoe geuh Banda Aceh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kah Nur nyoe?" "Nyoe, Kak." "Kiban?" "Kak, Kak." "Pakon?" "Ayah, Kak." "Pakon ayah?" "Ayah lam rumoh sakét." "Masya Allah, pakon?" "Beuklam, reubah geuh bak mon." "Man nyoe lam rumoh sakét?" "Nyoe." "Mak pat?" "Mak nyoe pat i sampéng bapak." "Kajok HP bak mak siat." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Mah? Kiban kah inan?" "Sehat, Mak. Droeneuh, Mak?" "Lôn sehat, bapak geuh sakét." "Peue sakét bapak, Mak?" "Ék darah geuh, darah tinggi, beuklam ipeuriksa lé dokto. 600 darah geuh." Bèk tinggi dah, yo. Atau putreun pun masalah dah, Mak. Ngon lôn jeuet lakèe kureueng. Lôn dum lakèe kureueng ngon lôn, yo. Padum peureulèe droeneuh? Darah tinggi. 200, ayo 200. Nyan bèk lakèe kureueng lé. 200 darah. "Pakon, Mak, peue pajoh, na pajoh sikaméng?" "Hana. Nyang na aneuk meutuwah awak geubeuklam boh iték masén geucop ngon kicap." Lah guru. Boh iték masén ngon kicap. Hai keu contoh kajian nyan ilèe, tu dah pike laén. Niko pane geudeungoe pike nyang keu nyang keuneuk peugah. Ya kan? Geukheun lé mak idéh, "Hai mak, kawoe aneuk keunoe, peue-peue bapak ka hana ka teumon kalon." "Alah, hai mak, meunan peugah meunan, mak." "Oh, aneuk meutuwah." "Mak, mak, hanjeuet kuwoe ilèe, mak." "Pakon?" "Ayah aneuk miet hana i rumoh, ka geujak u neuheun, ka telepon ni." "Hana HP, beuklam rhot geulang ie meusigoe ngon gobnyan rhot. HP ka heng gobnyan, karab heng geuh cit." Aneuk miet pih jak bak sikula, meunyoe na umu mak sang lé-lé leuhô teuk geuwoe ayah aneuk miet woe sikula lôn beurangkat keunan. Buka gét aneuk beuet, gét. Dudoe ka poh 11, poh teungoh 12, ka susah, ayah sakét. Meugiak magun teuk. Geutagun kuah masam keu eueng. Nan tu'oh masam keu? Meunyoe nan tu'oh inoe u laôt nyan duek keudeh. Ih, Krueng Juli Barat tinggai la masam keu eueng nan tu'oh. Meunyoe kheun kamoe di Malaysia, tom yam. Nan teumpat Malaysia? Neulingkeue laôt ya blah nan Malaysia ju. Beudôh tagun teuk kuah masam keu eueng. Geucok boh limeng geuboh dalam, ka lheueh geuboh kunyét-kunyét dumpeue, geutagun teuk geucok aweuek. Keunan nyang panyang geu nyan, nyang untuk teumok-teumok kuah inoe peue kheun? Aweuek u Sabang ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Hai meunyoe aweuek peue droeneuh jak peurunoe lôn tu'oh. Geucok teuk aweuek, nyan hai, até geuteungoh susah. Geurasa kuah. Kureueng sira beu. Geucok aweuek, kareuna bak jaroe geuna gayong ie geuboh kuah. Ban geurasa. Geucok aweuek meugeusak dalam geutiek. Geucok sira geuboh, geupeuduek gayong-gayong meugeujak sampôh teuk kompor. Teungoh geupeugleh-peugleh nyan teuingat geuh uma ka lheueh kuboh sira saat nyoe hana kurasa. Meugeuseutôt aweuek ho aweuek. Até geutusah keu ureueng chik teuingat. Meugeuseutôt aweuek meusaboh nyan ho aweuek ya Allah. Ho ka di aweuek nyan, peureuet lam beulangong. Hana mungken. Ho aweuek nyan, alah. Bak jaroe teudeungoe tamat gadôh. Abéh bansaboh nyan geuseutôt bah tacok aweuek laén geubuka geutiek bu, peureuet aweuek lét ku nyoe pat. Hana. Nyoe padahai aweuek nyoe pat lam geutiek, mata tanyoe kon cukôp toe han dikalon. Nyang keujeuet pakon até susah. Até nyoe deuh ikalon barang nyang jaoh. Beujaoh deuh ikalon meunyoe até seunang. Itanyoe seumayang hai mi meutuwah teuntadong ka seunang até dan susah. Allahu Akbar. Tapet mata dan kupluk deuh bireuen. Tugu-tugu ju deuh. Kanto-kanto Kapolsek, kanto gubernur, kanto bupati, abéh deuh mandum. A'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Tinggai u blang beuladeh ka deuh ureueng muka keurepet. Hana, ka hana takalon deh. Dih kalon lé até, nyang keujeuet tajam até ngon mata. Maka Allah hana geukalon bak mata, geukalon bak até. Bak titi siratal mustaqim na pamflet meutuléh hai mi, ubé raya meutuléh, hana beuteh enteuk lewat neu teungoh. Peue ata meutuléh? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Arti ni bukan. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta. Wala banun, hana meuyum aneuk. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali uroe nyoe ureueng nyang lewat bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang trok deungon hati nyang seujahteura. Ureueng nyang gét até nyang lewat bak titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet Nabi nyoe Muhammad, dua goe geuplah até lé Allah. Geuplah dada geupeugleh ha. Watèe manyak geusigoe, watèe Isra Mi'raj sigoe. Keupeue geupeugleh até ngon? Peue Nabi brok até kan menandakan bahwa até nyan payah gleh. Até nyoe tapeugah jeuet barang keupeue. Sidroe teungku nyoe lakèe meu'ah, takheun cit dak keu teungku. I teungku nyan kadang malem até hana göt. Na ureueng kadang-kadang hana malem até geuh göt. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng göt-göt até. Peue lom na ileumèe nyang malem até göt cit keuramat laju. Hana patéh ci neutéh neujak keudéh bak tumin kan. Neujak bak tu sigoe-goe, neutanyong na tu rumoh, na neudong ikeue tu neuteunak geuh. Geukhem keudroe geuh. Hana patéh neutéh lôn bujeuet. Ureueng-ureueng malem nyan meutateunak pih han beungèh geuh, he geuh. Tapi nyang keu meukarat geutanyoe mangko teutawan tu. Ihambo di lé tron-tron. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng nyan. Itanyoe teungku ureueng gét-gét nyan meukeue takheun han beungèh. Meunyoe ureueng hana gét teungku meulikot tapeugah geujak seutôt tu. Nyan, keu le that peumimpin jameun lagèe nyan. Umar bin Khattab meukeue-keue ikeue lé gob. Watèe geuneuk pidato Umar, Saidina Umar bak saboh uroe teungku bajèe agak ubeuet bacut bak geusok lé meukeutat bacut. Itanyong lé ureueng lam kawan ramé, "Umar, yoh galom gata tapeugah haba, jeuet lôn keumeung tanyong bèk ôk." Itanyong lé ureueng, "Silakan." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Silakan." "Lôn keumeung tanyong bajèe gata peue jeuet, nyang seupôt bajèe tasôk?" Geujaweueb Saidina Umar, "Uma, bajèe lôn bulut. Nyoe bajèe aneuk lôn, lôn sôk siat." Trok bak bajèe itanyong. Tapi hana beungèh Umar. Na geupeugah Umar, "Enteuk neumeurumpok siat beuh. Le ceuramah lôn meurumpok. Dudoe jak bantu ulang ma lam kawan ramé tanyong bajèe gob." Itanyoe cit tanyong awak rayeuk-rayeuk sigoe neujeuet tanyong dah. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Meusi bupati. Tanyong tu, "Bupati, lakèe meu'ah, moto nyan seupôt?" Aneh, lheueh tatanyong, lheueh meuramah teuh. Han tajeuet. Nyan ureueng-ureueng awai lagèe nyan, ureueng gèt-gèt até deungoe, meukeue takheun han beungèh. Nyan keuh ya teuh keu ureueng nyan. Maka meutuléh bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang seulamat nyang gèt até. Bèk lé nan deungoe mantong. Hai. Neueu até cukôp tajam ku. Até tajam that-that. Sidroe ureueng, ureueng buta. Ureueng buta tinggai di Krueng Juli Barat. Geumeukawen u Lhokseumawe. Watèe beungoh teungku geubeudôh geujak u Lhokseumawe geujak mita seudeukah. Geuék moto inan di Bireuen, geuék BE geujak keudéh u Lhokseumawe. Watèe seupôt geubeudôh geuwoe. Watèe trok u Bireuen geuék RBT geuwoe keunoe. Keubeutulan roh RBT, RBT ureueng barô. Ureueng barô teungku, iba, itanyong lé ureueng barô, rumoh neuh pat? Nyang ukeue-ukeue bèk teuk, keu ureueng buta likot. Meuipeutreun teuk lewat. Ho, ho! Ah, ka lewat, keu ureueng buta. Oh, ka keuh. Padum péng? Geujok péng 10 ribèe. Meusi 10 ribèe, dari Bireuen keunoe 10 ribèe. Geujok péng 10 ribèe. Geucok péng watèe geusuet péng. Sab geusuet péng. Geucok ôn 10, ya, ôn 10, ôn 20, ôn 50, geumat péng. Di ureueng RBT jingeuk keu beu keu geujok 50, beu keu geujok 50. Rupanya sab geutarek 50, pike lé ureueng RBT ka sang 50, sab geupinah u yup. Sét geutarek 5 ribèe dua ôn, geujok péng. Alah, guru RBT. Kan? Tutu dua krek sagai bapeuen meupeuduek meunoe, geuraba ngon gaki lé ureueng buta, sab, lewat paih geuwoe rumoh droe geuh. Meurumpok ngon peurumoh geuh. Ka meuploh thon geuwoe beutôi teungku. Hantom salah, hantom mulop rumoh gob. Nyan geuhnyan hana mata. Itanyoe mata-mata tina tapakèk kacamata. Meunyan jak u rumoh gob, tatamong peurumoh-peurumoh gob meuraba. Adak meudeh keu tatu'oh teungku, meusti tapeugah lé, han deuh ta-eu keu tatu'oh, nyoe kon peurumoh lôn. Peurumoh lôn ubeuet, peurumoh gob han trok wa, peujeuet trok tajak wa. Itanyoe inong keu lagèe nyan cit, dak meudeh keu tatu'oh teungku. Meusti tapeugah hana mata, taturi cit hai. Tamat bak muka geuh taramah. Ipeurumoh lakoe geutanyoe hana misè, ban tamat, oh ma, nyoe peue? Tupè bak babah geuh. Hai, peubuet neuh keunoe teubiet keudeh. Hana, hana, tapi na keujadian nyoe. Dong. Lakoe-lakoe gob iwoe rumoh gobnyan jeuet, ipeurumoh pih peurumoh gob bak jeuet nyan. Nyang padahai mata-mata tina dumpeue na. Tapi ureueng buta nyoe hana salah. Nyang keu até nyoe bak até nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, boh ilèe peue panyang that nan lôn keumeung peugah. Nyang lôn keumeung peugah si Abed. Si Abed akai gèt, karena jih gèt akai, Allah sayang keu jih. Lam sayang Allah teungku bak simalam, geupeuleumah lumpoe lé Allah meulalui malaikat. Beudôh malaikat jak peugah bak si Abed, "Abed, gata geutueng lhèe boh peumintaan lé Allah." Lhèe goe meudoa, tiga permintaan peue nyang talakèe geubi lé Allah. Nan tu'oh tiga permintaan? Lagèe bak TV keu na ureueng nyan reklame nyang ijak meusipak lampu teubiet jén. Keu na ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Pingin ganteng, ngimpi, keu na ikheun meunan. Oh, nyang meunan. Ata ngat bagah tinggai takoh ju keunan. Nyang keu lagèe nyan. Beudôh malaikat peuleumah lumpoe bak si Abed. "Abed, gata geutueng lhèe boh peumintaan lé Allah, peue nyang talakèe geubi lé Allah." Lumpoe. Ibeudôh beungoh si Abed, preuk teukeujot, teuingat i peue nyoe, peue kon, peue kon, peue nyoe, alah kadang kon. Hana yakin. Sabab pakon barô sigoe lumpoe. Ureueng nyang bagah yakin keu lumpoe nan beutôi. Ureueng bloe buntut. Di ureueng bloe buntut, gobnyan sigoe meulumpoe ka jadeh, nyan kon meulumpoe droe, geulumpoe gob jadeh gobnyan. Si geutanyoe bak gob na leumah lumpoe saboh, peue lumpoe, lumpoe ma keuh? Lumpoe ilét ureueng pungo, lapan tujoh lom buka. Rupanya si Abed hana yakin. Malam keudua meulumpoe lom. Ku Kulakée kapai, meusi basa geutanyoe, hana pat kupeutreun. Kulakée moto, meuhonda hanjeuet kuba. Kulakée rumoh beuraya, boh keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh. Ah, dah hai kulakée. Na keuseumpatan hai lakée. Rupanya nunggu. Ka 3 minggu meuhai tem teungeut malam. Hana teungeut. Lam hana teungeut, teuingat sabe-sabe keulompok nyan. Hai pike mi peugoe tok peurumoh hi. Peurumoh nyang itam nyan. Peurumoh jih meunyoe lam kitab nyang geupeugah nyan fi'il madhi asfalaka. Di catatan tasrif asfalaka yu asfaliku asfalakin. Satu ngon pelakin peurumoh. Makna dalam kitab nyang tasrif lagée han deungoe. Ipeugah teuk peurumoh, "Hai o. Hai o." Ata bak hai peurumoh kon macam-macam geutanyoe hai lakoe. Geutanyoe hai lakoe kon bervariasi. Ladôm ureuëng jameun meusi teukeudi na lahé aneuëk agam geuhôi lakoe ayah sigam. Meusi inong lahé ayah sinong. Geuboh nan aneuëk geuh si putéh jameun. Kon na ureuëng putéh nan. Lagée Teungku Yusri. Teungku Yusri di Pidie kan Yusri putéh kan? Hana putéh nyang ngon lôn, sadum kamoe dua. Ayah geuh putéh. Nan. Teungku Itam jameun, Nek Bintang, Teungku Peukan nan. Teungku Peukan, peukan keu pasaran. Nyoe roh meuninggai tabaca doa ila ruhi Teungku Peukan, ben peue, meunyoe hana peue ya, ben pasaran bèk teungku. Rupanya teungku, ka keuh ipeugah teuh ai bak hôi lakoe bunoe ka lôn peugah, macam-macam cara hôi lakoe. Ladôm na ureuëng kheun ayah sigam, ayah sinyak. Ladôm na nyang agak jih bacut, meuteuk di Krueng Juli Barat nyang 2012 baroesa na nyang hôi keu lakoe, "Bang. Bang, na jamé pat luwa." Nyan 2012 baroesa, 2014 na nyang canggih lom hôi lakoe, "Sayang. Ayang, na jamé." Akhirnya biasa sayang nyan hana trép itu, saboh aneuk miet ka keudong. Hai tanyoe cit ka meunan kan. Bukai lé. Beudôh si Abét peugoe teuk peurumoh hai o. Beudôh peurumoh teungoh malam, puta lé. Tikheun puta lé nyang na putéh igoe. Kheun si Abét, "Hai, lôn ka 3 minggu hana deungoe." Ikheun lé peurumoh, "Hana neuéh pane deungoe." Bèk ilée nyoe ngon taéh deungoe. Ka. Teungeut ka ngon wab taéh. Meunyoe tapeugah ngon wab taéh teungeut, meuramé teuk ureuëng teungeut asai geuéh. Ureuëng kaya-kaya hai mi na nyang hék geuéh han teungeut. Teumpat éh geuh spring bed, pakai AC dalam, dalam na musik macam, tapi na nyang hana teungeut malam. Geuéh hana teungeut, geubeudôh geujak-jak lam rumoh, hai geupike geucok dam geuwét-wét teuk. Bang geujak keudeh geu-eu teuk ureuëng tarék RBT ateueh teutang dam keudroe-keudroe teungeut. Di ureuëng bak neuheun na nyang ka lheueh geugrob lam babah daka, geupéh cro-cro, geuduek inan meunan, teungeut geuh. Iluweue bulut teungeut geuh hai teupeue. Itanyoe lam AC taéh han teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon wab taéh. Na ureuëng bak geuduek teungeut nyoe ngon wab geuéh. Nyang keujeuet malam nyoe teukeudi na ureuëng teungeut, nyang bèk neupeugah-peugah, kadang ka tatrép kah lagèe éh. Rupanya daéh nyan nikmat. Nikmat ka geutanyoe, meuteumé teungeut siat kana ureuëng bah umai rokok sijeuem teumé teungeut sép macam. Ladôm kamoe buleuen hana teungeut, i kamoe tukang dakwah hana teungeut malam. Geujeuet mata-mata lagèe mata jempol. Bèk hak eu mata lôn. Droeneuh cit teumita-mita malèe gob sagai. Mata eu keudeh, bèk that peurati bak mata teuh. Hai. Kheun si peurumoh si Abét ka hana neuéh pane teungeut. Hai, kheun lakoe, ka hék kuéh hana teungeut. Ma pakon hana teungeut? 3 minggu meuturot-turot ata sot lé kulumpo uroe nyan 3 malam meuturot-turot 3 minggu nyang ka u likot, ata sot kulumpo sehingga 3 minggu hana teungeut buka. Puatan lumpo. Kheun si Abét, lôn kulumpo trok malaikat jak peuleumah lumpo bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Peue nyang kulakèe geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeu lakèe. Ikheun lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Pakon hana lakèe?" Nyang keuh kuota peulakée. Kheun peurumoh, "Hai, nyoe lôn tanyong bak droeneuh neujaweueb beujujur beuh. Idroeneuh keu lôn soe nyoe?" "Hai lôn keu gata peurumoh lôn." "Nyang keu neujaweueb beujujur beuh." "Oke. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Idroeneuh keu peurumoh tari na galak neuh, sidroe ureueng inong kulét beuputéh, beulangsing mata, beusayu idong mancong, pokok jih babah beuseksi bahasa lawét nyoe. Na galak neuh?" Itanyong lé peurumoh bak lakoe. Nyan peurtanyaan peurumoh, pat jijaweueb. Aku mau tiap habis. Aci neujaweueb na galak neuh. Pakon ah that lagée ureueng tran ék. Na galak neuh. Galak aku neuh. Kheun peurumoh, kheun peurumoh si Abid. Meunyoe galak neuh pakon hana lakée bak Allah. Mangkon si Abid, meunyoe kulakée peurumoh laén, gata ho tajak. Alah hai lakoe bangai. Bék neulakée peurumoh laén, neulakée lôn beutari bak Allah. Meunyoe tari lôn droe-droe neuseunang. Tingat sabé lét ku nyoe cit. Leupah teungeut peurumoh malam iduek meudoa teuh si Abid. Tingat nyoe lagée. Doa teuh khusyuk datang doa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah, beutari that-that, pokok jih beumeugeudet-geudet." Hai bahasa Aceh meunyoe meugeudet-geudet nyan kan cukup hebat kan? Rupanya doa jih geutueng lé Allah, cit ata ka geubunoe geupeugah lé Allah kan? Bai beudôh beungoh ikalon teuh peurumoh cukup tari. Watée ieu teuh peurumoh tari that-that jigusuk dada teuh Abid. Mantap, mantap, mantap. Ingat teuh Abid, nyoe seb nyoe mantong tam doa, dua boh doa teuh hana teupeulakée lé, nyoe mantong ka boh pakai. Hai soe han seunang até peurumoh tari lé. Boh droeneuh ureueng agam nyoe, nyoe ka tabi-tabi agam kamoe, droeneuh mi neutôp punyueng teuh, kamoe meuneupeugah haba tabi-tabi agam. Nyoe hai lôn lakée dak neutôp punyueng teuh. Hai ureueng agam hai, meusti tanyoe akan geubi lé Allah Taala peurumoh teucukup tari, tari teutap jok. Meusti duek artis India, duek Kareena Kapoor. Tho, Kareena Kapoor ikot ameunan. Meusti geubi peurumoh teuduek nan tari, Tuhan sang adak hana kaya, teugungai tangen siuroe peuet goe, tajak blang beuladi. Nyoe, peurumoh teucukup tadi, nyoe cukup jumoe bak tadéh ureueng tangen. Nyan ni, buka, cit bayang meunoe droeneuh, meusti kan, geubi peurumoh tari gasien. Soe göt, atau geubi lé Allah geutanyoe kaya. Moto teucukup mewah, peurumoh di sampéng teuta-eu geuhi malém mawöt paki. Até tapeudeh beureuôh teubiet. Soe göt? Göt peurumoh tari gasien nyan. Bukai droeneuh ureueng inong ka jibuka punyueng cit deungoe. Hai, droeneuh geubi lakoe lé Allah cukup ganteng. Lakoe neuh ganteng, ureueng cukup tari, malém, akai cukup göt. Tapi gasien, soe göt meunan ngon geubi meunoe lé Allah, cukup kaya lakoe neuh. Tapi hi lagée Mungkar Nangkir. Siuroe lhée goe meunyoe kon teunak keunong poh. Meunyoe teunak siuroe lhée goe lagée jeuet ubat batuk juga. Soe göt? Soe göt? Göt gasien saleh tari lom ya, ganteng ya. Meunan tanyoe meunyoe meurumpok peurumoh, tari putéh, ureueng cukup tari, akai cukup göt, saleh, oh, meunyoe nyan teungku. Nyan meuneupatéh lôn teungku, meunyoe ka lôn maté bèk tanoh. Hai wasiet kan, hana patéh aku. Hai tugaih lôn peugah, tugaih patéh keu droeneuh. Patéh hana patéh keu droeneuh. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, si Abed watèe ieu peurumoh tari teungku tingat, nyoe sang hana payah lakèe laén. Meunyoe mantong pih ka woe peugah. Rupanya karena peurumoh jih tari meumasalah. Nyan, peue masalah teungku? Ubena ureueng gampông mandum meusapat bak rumoh jih. Jak kalon aneuk inong si Abed. Di ureueng inong, jangankan ureueng agam, ureueng inong laén teungku geupreh buet teungku, geubeudôh geujak dong bak peugö, deungon sak-sak ureueng bak peugö nyang keu lagèe nyoe, gadoh nonton inong si Abed. Mandum eu teuh si Abed, inong si Abed. Ureueng inong sabe-sabe inong geupeugah-peugah, nyang toh lé inong sabe, ipat nyang tadi. Uma tadi tatan agoe. Kon nyan, kon nyan, nyoe, kon. Ka lheueh ku inong sabet awai nyoe idong sampoe moto tang, taeu moto tang. Peue jamu ijép. Mandum-mandum peugah meunan, rupanya kon hanya ureueng inong teungku, ureueng agam hana meuné-meuné trok keunan ya inong, hantom ureueng tari that. Rupanya hai teungku meutuwah ka abéh ureueng trok-trok, dak basa geutanyoe ka meutrok tu bak gubernur keudeh. Haba nyan trok bak gubernur, bak raja jameun. Ban geudeungoe lé raja geukheun bak prajurit. Prajurit, ci beudôh jak kalon inong si Abét nyoe tari. Beudôh prajurit jak kalon, ban kalon iwoe lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, inong si Abét tari teutap." Cukôp brat tari. Kamoe nyang jak keudeh ukoran teutôp babah, ié babah teubiet u luwa, nyan teutôp babah, meunyoe teuhah babah, cit teuthèe lidah. Geukheun lé raja, "Meunyoe tari cit ka lakèe meukawen ngon lôn item." Seuôt prajurit, "Na lakoe." Masalah na lakoe lôn bri 500. Ka peugah bak inong si Abét, "Meunyoe item meukawen ngon lôn, jeulamé padum nyang ilakèe aku ba." 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam, padum nyang ilakèe lôn ba. Beudôh prajurit jak lakèe teuk inong si Abét. Droeneuh geulakèe meukawen lé raja neutem. Keu jeulamé padum nyang neulakèe, 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam. Siap geuba lé raja. Padum nyang hot droeneuh. Mulai teuk inong si Abét iteumiké. Iduek iteumiké inong si Abét. Meunyoe lôn ku meukawen ngon raja, dubnoe tari lôn lakoe ku raja, tinggai lam istana, cit ka wajar cocok. Meunyoe dubnoe tari lôn lakoe ku raja lom, cit mantap that lam istana tinggai ka paih that-that. Tapi meunyoe dubnoe tari lôn, ieu that di lakoe droe, nyan lakoe. Tét lôn awé-awé di jijak lé. Meunyoe meunan ka lapor ka peugah bak raja, lamaran raja lôn tueng. Beudôh lapor teuk bak raja, ka keuh geutueng lamaran, tueng lagèe tueng lamaran, meukawen deungon raja. Ka meukawen ngon raja. Watèe meukawen ngon raja teungku, meutinggai teuk si Abét ngon aneuk. Ka keuh payah magun keulai. Ka magun-magun si Abét. Dak pasal nyoe, woe neuheun magun lom ka poh 2 uroe mantong magun. Ka trép-trép meunan ku bak saboh uroe mupép-pép teuk. Mupép-pép si Abét teungoh magun. Ikheun bak aneuk-aneuk sampai alah nyak hai. Ka eu ma kah. Yoh galom tari uroe jih. Inoe hat ka masak bubu. Ban ka tari jih uroe nyoe ka meukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe deuk teuh. Adak meutateupeue uroe jih, teumbek tameudoa. Ikheun bak aneuk. Iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai ma neumeudoa, beujeuet ka asèe keudeh." Teuingat si Abét nyoe jih. Na keuseumpatan meudoa dua goe teuh. Hai bunoe lhèe goe nyang ka meudoa sigoe. Lét nèk geuh nyoe cit. Palak meudoa lom. Doa jih geutueng Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Amin. Rahop jumka. Rupanya biet-biet jeuet keu asèe lam istana. Beudôh raja bak buka pintoe kama, ban geukalon ka asèe lam kama. Peubuet asèe lam kama. Prajurit, peubuet asèe lam kama. Padub. Ibeudôh prajurit teungku jigeulawa tam dum capi asèe. Di asèe nyan dibeudôh meuiwoe teuk, ho iwoe, iwoe keudeh bak thot, bak lakoe thot. Nyang keujih tanyoe asèe ka hana pakèk lé, kawoe bak thot. Dum ureueng-ureueng nyang ka barokon sukses di Jakarta, woe keunoe Aceh, uroe nyoe teubak hana pakèk lé di, ka peugah, "Lôn tuan barokon di Aceh, lôn tinggai mé that-that lôn jabatan di Jakarta sebagai pulan, nyoe ka lôn woe u Aceh untuk lôn bangun Aceh." Hana pakèk lé Jakarta. Meunyoe pakèk, peubuet keunoe. Inong si Abét teungku beudôh woe bak lakoe that. Ka jeuet keu asèe, teungku ikalon teuh lé si Abét. Peubuet asèe keunoe, iparôh. Rupanya di asèe nyan pih hana minah-minah, iglawa, mantong hana minah, ieu lé asèe watèe si Abét meuleng-leng ie mata. Teuingat si Abét, kadang nyoe peurumoh lôn. Sebab na kumeudoa beujeuet keu asèe, u ka nyoe nyoe uma barokon si hana asèe lam gampông nyoe peubuet asèe. U ka nyoe nyoe paki, diman paki, paki, ya Allah paki. Teuingat, uma na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Imeudoa teuk nyang terakhir, keulhèe-keulhèe Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi, ya Allah, peurumoh lôn beulagèe that. Neubi jih beulagèe that, ya Allah, sayang that-that keu jih, ya Allah, neubi, ya Allah, beulagèe that. Amin, ya Allah, plak lagèe that. Ijam kleng ôk keuriting, igoe bukir lom. Bèk lé nyang ka lôn peugah nyan, na teupeue makna. Tanyoe na keuseumpatan geubri lé Allah ata that meurumpok rugoe ban. Ka na makna lhèe goe keuseumpatan geubri meudoa Tuhan ata that meurumpok. Tanyoe udép nyoe lagèe nyan. Geutanyoe geubri lé Allah umu muda teusigoe. Manyak sigoe lé phôn, manyak sigoe muda sigoe tuha. Watèe tuha saban lagèe aneuk miet manyak. Yoh manyak uroe jih tabalek-balek lam abèe, yoh manyak tan taseumayang uroe jih, uroe nyoe ka tuha na seumayang. Ata that meurumpok. Geupeugöt uroe lé Tuhan beungoh sigoe, cok uroe sigoe malam. Watèe malam saban lagèe beungoh. Hana makna udép. Tanyoe paleng kureueng udép tanyoe nyang sering lôn peugah bak dakwah lôn, mungkin na cerita-cerita dakwah nyang sering lôn peugah. Udép tanyoe paleng kureueng duek boh kayèe, duek boh mamplam ka göt. Boh mamplam phôn jiteubiet masam. Teuh lom masam lom. Ka manök dalam mantong masam. Tapi watèe ka tuha boh mamplam ka masak, ka leumiek, ka mamèh. Nyan dub nan udép ilèe ka göt. Yoh muda teubansat. Alèh nyan ka lheueh tameukawen ka plat. Aneuk ka na beujat. Watèe ka tuha taubat. Kiban tapeugah keu aneuk muda tanyoe tuha na tajak meuseujid. Peugah deungku, peugah keu aneuk muda, keunan ladôm kan, tapi malam nyoe hana sosa bak lôn. Na nyan cit rata gampông dah nyan. Na deungku peugah beu keu aneuk muda, hai tem jak sagai nyang meulasah tu, ureueng tuha macam. Cit tabeudôh tanyoe tuha mandum lam gampông tajak meulasah, ijak aneuk muda ban. Meunyoe teukeudi hana ijak nyan keuh barô wajar takheun aneuk muda lagèe bui. Kamoe dum tuha meulasah, kah meusaboh dan kajak. Nyan kan dah tapeuleueng meunan aku, aneuk muda pih hai poh tu. Itu tapi muda beutôi, beutôi, beutôi. Tiep tapi tuha gitu, nyang sidroe dan tu. Inoe lé takheun, tagah aneuk muda-muda han kajak meulasah lagèe bui. Itu oleh muda, awak droeneuh pih lagèe asèe. Wajar saban jih aneuk kajak cit. Sidroe ureueng tuha meulasah. Nyang keujeuet dub nan udép tanyoe ka göt. Dub boh mamplam. Nyang bèk udép tanyoe lagèe boh limeng, nyan cukup ramah udép. Di boh limeng phôn jiteubiet masam, rayeuk lom masam lom, manök dalam mantong masam, ka tuha mantong masam, ka leumiek tandram ngon ié seuuem taboh sira-sira, tadè ka jeuet keu boh asam sunti, ka meuputéh taculok lam guni mantong masam di boh limeng limpang. Hana ubah kai, sampai tuha kali jih hana ubah. Itanyoe meunan cit. Yoh muda tapiep ganja ka tameukawen, ka sabu-sabu, ka tuha ka na tupi bak ulèe bak jak ka meutikui pike lé ureueng ka taubat. Tem meusigong aneuk muda buk lam tupi, leumai buntut lam tupi, geutai gawat udép. Maka hana ubah. Maka inilah kesempatan malam nyoe tapergunakan untuk taperingati hari lahir Nabi. Mudah-mudahan ngon neuwoe dakwah malam nyoe, hana meutamah le, meutamah meudua krek ka jeuet. Nyang galom baroekon nyang hantom seumayang Isya nyan woe bèk tuwoe seumayang Isya. Bèk gara-gara jak deungoe dakwah seumayang Isya nyan. Nyang meunan, meunan cit ureueng-ureueng meukat, bèk hana teumiké keu meukat, tapi sigoe-goe piôh meukat jak bak dakwah, deungoe dakwah. Meungamok ureueng meukat nyang nyan teupeugah. Beumeunan jih. Beuna seumiké keu ibadat. Ya, peulaén na bacut. Maka hadirin yang berbahagia, kan? Nabi nyang taperingati malam nyoe Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Nabi nyang geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah. Lam kawan ureueng mabök geupeulahé lé Allah. Nabi Muhammad lahé lam kawan ureueng mabök, lam kawan ureueng nyang biadab. Tapi Nabi Muhammad nyang peugöt adab ureueng. Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah lam kawan ureuëng nyang membunuh, tapi Nabi Muhammad yang menyelamatkan manusia. Nabi lam kawan ureuëng paléh lahé, tapi han teupeungaroh ngon paléh. Itanyoe uroe nyoe asai ka salah aneuk nyoe ka tapeugah that brat teungku peungaroh lingkungan. Ka tapeugah peungaroh lingkungan. Ék nyoe lé peungaroh lingkungan. Meusti tapeugah peungaroh lingkungan bisa peungaroh ureuëng teungku. Nabi Muhammad lam lingkungan hana gét lahé, gét keu Nabi Muhammad. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai teungku, nyan Nabi teungku." Ah, lôn peugah nyang kon Nabi. Lôn peugah nyang kon manusia. Hai, eungkot surée pat lahé? Eungkot surée. Ubak baru sakét Doktor Fauziah itu. Eungkot surée. Lahé lam laôt. Laôt masén. Mulai manyak di eungkot surée, eungkot reugak, teungku, jijieb ie masén, jipajoh ie masén sampai tuha. Watée takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, payah musira geuh lé. Hana geuteupeungaroh ngon lingkungan. Ndak meudeh sigoe-goe eungkot surée ban tapajoh masén that-that, tapeugah bak eungkot surée, "Peujeuet masén that lé." Itu lé eungkot surée, peungaroh lingkungan. Meunyoe meunan kon, dak tanyoe peugah. Nyang beutôi kon, kon ureuëng peungaroh, kon lingkungan peungaroh ureuëng, ureuëng peungaroh lingkungan. Meusti tanyoe nyoe ureuëng gleh-gleh mandum teungku. Nyan lingkungan gleh. Keuneuk ureuëng tinggai-tinggai bak rumoh Perumnas kan, bak perumahan, bak BTN. Nyan nyang tinggai bak BTN nyan kan meusti teukeudi tapeugah nyoe. Teuntra tinggai. Teuntra bak batalion cit gleh, peurintah gleh. Na komandan nyan maka gleh. Pula bungong meunyoe jalan gét, teutamong gleh. Meunyoe meunan ureuëng gleh, gleh lingkungan. Tapi meunyoe geutanyoe hana gleh, lingkungan hana gleh. Tajak nyoe lakée meuáh, bukon tapujoe, cit ka tapeugah keu jih nyoe tapujoe. Tapi cit nyoe keunyataan. Tajak bak teumpat awak Jawa nyoe, awak Jawa. Ilong sabab nyoe, kamoe tukang dakwah nyoe tukang jak nyoe, lam keubon tajak. Tajak eu musala lam keubon. Nyoe lagée nyoe teungku nyoe gleh, keudeh nyoe kabeh meusumen mandum, ipula bungong. Beungoh tajak, ureuëng inong imeulasah, geusampôh meulasah. Nyang ngon mata ulée dong. Beudôh aneuk-aneuk dara teungku jak pel musala, ipeugleh kulah-kulah. Item ureuëng. Bak gampông nyoe na meu, na, na. Aku engku bileue na, na kubur engku bileue, aku na, na, aku cuma na. Ya, dia. Maka rupanya teungku nyang brat meupeungaroh kon lingkungan peungaroh ureuëng. Peue cit nyang brat meupeungaroh lam udeb nyoe ureuëng chik itu. Maka geukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Tiep-tiep aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh. Jadi asai aneuk lahé mandum hana meudosa. Trok bak aneuk bajeueng. Meusti teukeudi maté aneuk bajeueng tamong syeuruga. Meusti maté manyak tamong syeuruga. Meusti teukeudi rayeuk jih, ibadat jih cukôp teuga, tamong syeuruga cit. Walaupun pada umumnya aneuk bajeueng nyoe han gét. Nyang jih sebab nyoe, nyoe takeumbali keupada dasar, meunyoe dasar hana gét, barangkaho jih tambah hana gét. Tapi meunyoe dasar gét, adak barangkaho ba gét lagée Nabi Musa. Nabi Musa gét, walaupun ipeulara lé Fir'aun, tapi teutap gét. Nyan meunan. Tapi meunyoe tanyoe peugah aneuk bajeueng pun meunyoe jiibadat teuga keupada Allah, ibadat beutôi, jeuet dang timu aneuk bajeueng. Meusti jih bajeueng tapi saleh, udang juga imeum. Meunyoe meunan teungku uroe nyoe takheun aneuk bajeueng. Nyang beutôi kon aneuk bajeueng, aneuk si bajeueng. Soe si bajeueng? Mangayak ai bajeueng. Nyan meunan bahasa barô beutôi tapeugah. Kon aneuk bajeueng, aneuk si bajeueng. Jadi nyang bajeueng mangayak nyang na geumeukawen. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ureuëng chik nyang peungaroh aneuk. Brat nyang peungaroh bak ureuëng chik. Maka Nabi Muhammad meunan ku, Abdullah lahé lam kawan ureuëng mabök, Abdullah hantom mabök. Abdullah nyoe hantom geupajoh makanan hareuem. Maka kareuna hana pajoh makanan hareuem, geukirém lé Allah peurumoh nyang gét, Aminah. Nyang ka jeuet lahé Nabi Muhammad. Satu contoh lôn peugah. Ini ku meunyoe tapajoh ata haleue, tapajoh ata hareuem meunoe nyoe fungsi jih. Ureuëng pajoh hareuem ilée lôn peugah ku. Sigoe tapajoh hareuem, ban tapajoh hareuem, meutitek lam até itam. Ban watée ka na hareuem inoe sigoe, Iseutôt lé hareuem laén, Teungku. Hareuem meunoe ijak, meusti meunoe tapeugah. Hareuem lam donya meunoe ijak. Haleue pih meunoe, Teungku, iseutôt, iseutôt, pat meurumpok ngon ni, cop, isambong. Lagèe ijak ie keunan. Nyan ie tabeue itunong deh, itreun ie lam glé deh, dari gunong. Hôi seutôt, iseutôt krueng, krueng tah, krueng itabeue. Di ie masén, iseutôt ie masén. Nyang keujeuet ie masén ngon ie tabeue, Teungku, hai meusaboh. Dalam satu versi on the spot, bak TV, bak Trans 7, na tom neu, di Meksiko, na lupa Meksiko? Meksiko lewat lancok keunan biu. Bèk neuwe uneun wi duit. Satu versi on the spot di Meksiko, Teungku, seorang penyelam, sidroe ureueng tukang lôb-lôb lam ie jak nom-nom. Penyelam ureueng luwa nanggroe, Teungku, ijeumeung krueng lam laôt. Mungkin ureueng-ureueng nyang jieb tu nyan, nyang jijie internet, cit bak internet nyan ada sungai di bawah laut. Na krueng idéh yup laôt, ie tabeue. Ie masén i watèe, ie tabeue yup. Nyan tabeue ngon masén hai meusapat. Malah na ijeumeung lam laôt Meksiko, Teungku, sikhan-khan sapeue laju. Nyoe ie tabeue, ban talingkeue blah ranoe ngon jalo, ada sabe ngon bot, sab blah ranoe ie masén. Meukhan laju meunan lam laôt. Tabeue siblah, masén siblah. Artinya, masén ngon tabeue hana meusaboh. Geukheun lé ureueng tuha jameun, minyeuk ngon ie hana meusaboh. Minyeuk ngon ie, ie ngon ie hana meusaboh. Meunyoe meunan hareuem ngon haleue lam donya nyoe hana meusaboh. Nyang keujeuet meunyoe kana hareuem, Teungku, meusambong ata hareuem. Ji hareuem seutôt, seutôt, seutôt ju hareuem. Contoh, sidroe ureueng hana geumanoe junub. Ureueng hana manoe junub ka dosa geuh. Ban ureueng hana manoe junub, ék na geuseumayang lé? Ka hana seumayang. Ureueng teuka hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Ureueng hana rhah ié cukup brat masalah lam kubu. Nabi Muhammad bak saboh uroe teungoh geujak ngon sahabat ramé-ramé, geudong bak saboh kubu, kuburan ramé-ramé, geudong Nabi. Teungoh geudong nyan geudeungoe lé Nabi su lam kubu, meugruk-gruk su lam kubu. Sehingga watèe meugruk-gruk su lam kubu, sahabat geutanyong, "Pakon ya Rasulullah neudong?" "Ah, ureueng lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé Allah. Teungoh geuazeueb, geupoh lé malaikat." Geutanyong lé sahabat, "Peue hana seumayang awak nyan kon? Peue hana puasa awak nyan kon? Peue cit hana gleh rhah ié?" Nyang keujeuet geutanyoe teutap buka kitab, mandum kitab bu, teutap bab taharah ilèe bu. Meusuci, beusuci geutanyoe baru taibadat keu Tuhan. Maka geupeugah Nabi geuwiet cabeueng kurba, meugeuglang di bak kubu, plak geuglang, geuglang bak ulèe, geuglang bak gaki, nyang keu nyan geutanyoe meuglang-glang kayèe bak gaki bak kuburan. Glang bak lawah nyoe kan? Ah, nyan beukayèe nyang glang bak kuburan nyan, imeudoa keu ureueng lam kubu. Nyang keujeuet hanjeuet koh kayèe teujerat. Meuti kayèe pula teujerat nyang hanjeuet koh. Nyang biasa na meureumpok imum nyang sering nyan, lakèe meu'ah. Itanyoe ban na gob iseumiyueb inan dudoe cok parang teuka lheueh teuleukén manyèt, keuneuk glang kayèe, koh ju bak lawah bak kubu gob, cruk, cruk culok keunoe, cruk koh ka culok keudeh. Nyan jih nyan. Dosa jih. Barô jeuet koh nyan lakèe idin lé bak ureueng lam kubu. Bak nyoe ka lôn koh bak lawah beuh jeuet, beugeukheun, nyan barô jeuet. Kiban neuk koh dak gob. Bèk lé keu malam nyoe lakèe idin koh ju hana keuneuk, ka nyan koh nyan jeuet. Bukai lé. Sidroe ureueng hana seumayang, ban hana seumayang hana rhah ié. Ureueng hana seumayang hana rhah ié, ujong ban ka hana seumayang hana puasa. Engkam sambong lé hari. Ureueng ban ka hana puasa hana boh fitrah. Ban hana boh fitrah leubeh lom jeuet nyan. Koh ju idéh lam blang pulo, lewat nyoe ka deungoe keumukoh lé. Nyoe hana seumayang ku cani boh jeuet. Nyang keujeuet nyang boh-boh jeuet taturi na seumayang. Ujong-ujong ban ka hana boh fitrah, hana boh jeuet, hana ju teungku. Hana meuratéb, hana zikir, hana baca Quran. Alèh nyan ujong-ujong sampai trok bak ayat ka kaya, hana jak u tanoh suci. U tanoh suci hana jak. Nyang kurang kan u tanoh suci, u tanoh mirah udeb jak. Ka meusambông, tapi meunyoe sidroe ureueng beudôh beungoh, na leueng meujunub, na manoe junub, ban na manoe junub, na seumayang, na seumayang, na meuratéb, na beuet Yasin, na, na, na. Nyang keujeuet meunyoe ibadat meusambông ju. Nyang keujeuet meunyoe ka tapajoh hareuem sigoe, meutiték lam até itam. Iseutôt ju lé hareuem laén, roh meupajoh laju teungku, mangat, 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 leumak laju ata hareuem, meutiték, meutiték, meutiték sabe bak até itam, watée itam até, kreueh até. Watée kreueh até teungku jeuet puta lé até nyan. Artinya até han meubalek-balek lé keu bak buet göt. Nyang keujeuet ureueng ka pajoh hareuem teungku han lé göt ureueng nyan, payah that göt. Contoh, geutanyoe na kipah angén di meuseujid, di meulasah. Geutanyoe oto ngon ié masin. Ataupun na sanio ipeuduek bak, meutiték geuratan. Alèh nyan dudoe han tatem peugleh, meugeuratan lom, meugeuratan, meugeuratan, meugeuratan. Watée ka meugeuratan mesin, puta lom. Ah, meunyoe meunan até nyoe lagèe nyan. Watée ka kreueh até nyoe teungku ka han puta lé, rupanya kreueh lidah. Pakon kreueh lidah? Sebab até meusambông ngon lidah. Nyoe até meusambông ngon lidah, nyang keujeuet iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha, beda nyoe kan? Ha, keunan ubah-ubah teungku. Ikrarkan dengan lidah, artinya takheun ngon lidah, tatasdik ngon hati. Geutanyoe meunan baru iman, mesti takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ya lam até lôn ék saksi, keubiet-keubiet hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah. Tapajoh hareuem até kreueh sapeue jeuet. Hék geupeurunoe lé teungku hana takheun, han roh-roh. Nyang keunan tanda, teuneuk neumeuapai-apai, pakon hanjeuet lôn hék kumeuapai, hai teungku ka lhèe buleuen hanjeuet ku. Doa manoe junub, doa Allahumma hdini hanjeuet ku. Le pajoh hareuem. Man pat pajoh, neueu droe le peunieng lôn. Bak buet nyoe na nyang hareuem nyan. Ci neupeuriksa, ci neupeuriksa bak gaji neupajoh nyoe. Droeneuh neukeureuja na gaji neucok, buet na beutôi bak neupeubuet hana teungku, salah hareuem cit. Ipeuduek droeneuh keu guru sikula mengajar, droeneuh tugaih mengajar 3 jeuem, neuduek-duek lam rumoh sikula, peugah haba, le ngon peugah haba, boh-boh watèe, berarti korupsi watèe droeneuh. Geutanyoe meukat lagèe haba nyan, na PU saho, pucok-pucok, alah mata PU, nyang keu inan, ha, hareuem cit. Nyoe peugah ya, ka batu. Ha, keu meulasah ya? Oh, nyoe, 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 neutiek seudeukah. Ya, neutiek seudeukah. Ha, bèk tajam-tajam neujak, bèk tajam-tajam. Nyoe pura-pura kalau laén, nyan cung nyan bak muka keuneuk lihat. Neujok, neujok. Sigom na padum goe minggu ka likot, lôn tuan peugah haba di Banda Aceh, di lewat Lambaru kan, wét Puneun keudeh dari, oh, wét wie dari noe, Puneun keudeh. Nan gampông, Gampông Reuloh. Nyan ku, Gampông Reuloh nan. Tapi ureueng gak-gak, gampông sagai reuloh. Meuteumeung seudeukah malam nyan keu meulasah teungku, 19 juta 130 ribèe. Nyan bibi lôn ku nyoe pat, nyoe cupat cahya nuraka lôn peugah. 19 juta meunampak péng, 19 juta 130 ribèe. Masya Allah, gampông Gampông Reuloh ureueng gak that. Nyoe lé gampông gak, lé reuloh ureueng gak mana tu. Nyang keu malam nyoe taeu dubna meureumpok. Nyang dubna le teuh, meureumpok péng 5 juta, kèe tang 1 juta meureumpok. Ya, kalau target, ha, meureumpok. Ha, neutiek ju, neutiek ju. Ha, nyang hana neubak péng, talo-talo takue jeuet. Ha, nyang ka lheueh kawen, nyang dara bèk, takue. Nyoe hana tu'oh na dara lôn, nyan talo ipeutu lah pada kuot aneuk ba droeneuh. Beurata, beurata. Ha, jok, jok. Neujok gula bèk 2000, ya Allah, beutamong syeuruga. 2000, hana mungken, hana mungken. Hana mungken. 5000, hana tamong. Ha. Jih tabandeng ngon harta geutanyoe, jih tameulakèe bak Allah beusesuai, beusesuai, barô geutueng doa Tuhan. Ureueng meupadé meunyoe bahasa geutanyoe, jih meusti bahasa kamoe meuranté kan, jih keu ranté, peuet reutôh kali peuet reutôh, 400 meter. Nyan meusti geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi," siranté ya ulang, beu keutrok jeuet nyan meuke. Jadi beucocok talakèe. Ureueng meuneuheun bak Tuhan nyang meuneuheun. Lakèe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, beupanen, ya Allah, kali nyoe 50 juta, kumeuseudeukah, ya Allah, 5000 kali yatim." Nyang keusoe jeuet malaikat, kaya lima kejap. 50 juta talakèe bak Tuhan, 5000 kali yatim. Nyan nyoe jeuet geuteupeue, geuteupeue lé malaikat. Pi jih meulakèe beucocok. Ya Allah, ya Rabbi. Meunyoe meurumpok péng, ya Allah, 50 juta, nyan meulasah, ya Allah, lôn cèt, lôn puwoe keramik-keramik, ya Allah. 15 juta tu paléng kureueng keu meulasah. Citèh tu. Ya. Bèk 5.000, ka aneuk yatim. Nyoe meusti-meusti diba lé. Haba-haba dakah salah-salah, droe-droe ni rot tiga ngon haba dakah. Mungkin cocok jih. Ka lhèe buleuen atau 6 buleuen hana ujeuen. 6 buleuen hana ujeuen. Meudoa, doa, doa. Ya Allah, Nabi, bri ujeuen. Ya Allah, 2.000. Ka aneuk yatim. 2.000, ya Allah. Bri ujeuen, piôh. Ci ya Allah, Teungku, beujitôh ujeuen saboh pucak meuseujid, geupeugah, nyoe silap-silap di hanyot. Meucocok, buka lé. Nyang nyan baju, jak nyoe nyang luwa. Ah, ya, apa? Hanya, nyang di luwa. Hanya, bak tukang, bak ureueng meukat, ka lakèe apa? Bèk nyang meukat bak lôn dakwah keunoe hana jeuet teuga. Hai keumeulasa, kon keu lôn bèk salah. Buka lé. Teungoh lôn peugah bunoe, kuata dah. Hana teupeue lé. Nyan peungaroh haleue ngon hareuem, ka nyo? Ha, meunyoe meunan teupajoh hareuem kreueh até. Sidroe ureueng teungoh geubeuet, geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi. Sidroe ureueng teungoh geubeuet geupajoh hareuem. Ureueng teungoh beuet pajoh hareuem geubi bala lhèe macam. Nyan pasti geupeugah lam kitab. Pasti meurumpok lhèe macam, salah saboh di antara nyan, nyan pasti. Nyang peurtama, geupeumaté watèe muda. Nyang peugah lam hadis Nabi. Ureueng pajoh hareuem meunyoe teungoh beuet, maté muda. Nyang keudua, meunyoe teukeudi han maté watèe muda, gobnyan geupeuudép sajan ureueng bangai lé Allah. Udép sajan ureueng bangai, nyan peucukup hék. Meusti teukeudi lam gampông jeuet keu geuchik. Tapi masyarakat bangai mandum. Watèe tapeugah hai deungoe haba geutanyoe, haba jih hai tadeungoe. Haba beutôi hai deungoe, haba salah hai deungoe, hai deungoe. Meususah udép. Nyan meunan, nyang geupeuudép sajan ureueng bangai meunyoe gara-gara tapajoh hareuem. Nyang keulhèe, bala nyang keulhèe meunyoe tapajoh hareuem, geutanyoe geupeugöt lé Allah keu peumbantu ureueng rayeuk-rayeuk. Meusti tapeugah nyoe jeuet keu teungku, kareuna pajoh hareuem nyan jeuet keu peumbantu peujabat. Tinggai bak-bak kantô nyan, tukang teumpo-teumpo brôk bak kantô. Tabeuet glah 15. Ka abéh glah tabeuet. Tapi bak kantô tukang rhah glah. Iboh atô lé gob. Tunggu, tunggu. Cok jih ka apa? Jih bak keunoe tunggu. Nyoe tunggu, tunggu, tunggu. Ah, jih, jih. Ah, silop nyan pinah tunggu. Tu ah, silop pi pinah pada. Padahai tanyoe na ileumèe, tapi jeuet peumbantu gob. Nyan gara-gara pajoh hareuem maté beuet. Nyan hadis Nabi, nyan maté negara. Nyan dalam. Tapi meunyoe tapajoh ata haleue, Allah geubri hikmah luar biasa. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, lam kitab tasawuf, cit Teungku Lop dalam Sirus Salikin meurumpok. Sidroe ureueng geupajoh 40 uroe, 40 uroe pajoh ata haleue Teungku, nyan hana roh syubhat. Na tu'oh syubhat? Syubhat nyan meusti contoh meunoe nyang ata syubhat Teungku. Tanyoe lam gampông nyoe ka na tapeulara manok. Tanyoe tapeulara manok, ureueng sampéng rumoh geupeulara manok. Manok ureueng sampéng rumoh teungoh ikatot-katot, kakatot, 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 kakatot. Manok ka ikatot, katot dai toh boh. I manok tanyoe pih katot. Tabeudôh beungoh, geubeudôh sidroe ureueng inong beungoh, geusampôh duek broh bak leuen. Teungoh geusampôh-sampôh, geukalon boh manok lam bak bungong. Boh manok barô mantong. Geucok boh manok nyan, nyan teupo. Taneuk peugah ata geutanyoe, manok gob pih na ikatot, manok gob pih jak bak tanyoe. Itanyoe manok tanyoe pih lheueh. Ya kan? Nyoe soe po boh manok nyoe ka hana jeulaih. Meunyoe tingkat ulama nyoe hana pajoh. Nyoe ulama, nyan ulama sufi nyoe hana pajoh. Nyoe geukira syubhat. Hana meuteuntèe po. Ha kan? Meusti teukeudi tapajoh tanyoe kan, meusti teukeudi jeupeue lé po, han beungèh, meusti kan. Nyan syubhat cit nyang mantong. Kecuali tapeugah, hai kadang boh manok droen neupidin, lôn pidin, nyan baru ada. Nyan keuh nyoe syubhat keuh. Teuma tanyoe uroe nyoe pane na Teungku. Itanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe. Allah, boh iték ubeuet ka iték, pane boh iték ubeuet cit boh manok. Akai tanyoe cit tapajoh dagong macam. Ka boh iték ubeuet, boh iték agam. Boh iték-iték agam itu boh. Nyan keuh bubèk pajoh trok bak ayat tingkat nyan. 40 uroe tapajoh ata haleue, Allah geubri ileumèe hikmah geutanyoe. Nan tu'oh ileumèe hikmah, ileumèe nyang hana lam kitab. Lagèe-lagèe ileumèe laduni na geutanyoe deungoe. Ileumèe nyang geuteupeue hinoe geuduek, geuteupeue keudeh keujadian pulan. Contoh lagèe-lagèe ileumèe Teungku Chik Tanoh Abèe jameun. Teungku Chik Tanoh Abèe lewat Teulimu, keunan wét uneun keudeh nyang lewat Simpang Janto, tawét uneun, nyan na Tanoh Abèe. Nyan Abu Chik Tanoh Abèe nyang ka meuninggai jameun, watèe ibom lé Beulanda, miti aneuk bom. Geujak geudrop aneuk bom ngon jaroe, pluek geudrop. Geusambot aneuk bom. Geucok geujok bak Beulanda, geuhôi Beulanda, "Nyan da, keunoe jak. Nyoe pat takah, cok pulang." Imat lé Beulanda, meutot-tot Beulanda. Puwoe keu indatu keuh. Sampoe uroe nyoe icok ipuwoe Teungku jikeubah lam museum Beulanda. Mantong uroe nyoe ata geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abèe. Aneuk bom geusambot. Intinya boh mamplam dan geusambot ateueh ulèe di gro. Nyang keu model nyan, Teungku Chik Tanoh Abèe ipeugah lé gob Beulanda ka itamong gèt-gèt, hana peue Abu, Beulanda ka itamong ka trok u Teulimu, oh, teunang-teunang. Padahai geutreun geucok peudeueng geucang bak leubue, crah, cru, crah, cru, geureubak-geureubuk maté Beulanda. Teungku Chik Tanoh Abèe trok bak Quran geutuléh ngon jaroe dum. Geutacai kitab geutuléh Teungku ngon jaroe geutuléh. Cukôp le ka lé lôn kalon. Ci neujak bak kubu, na kubu inan langtong ipeugöt lagèe rumoh, inan dum kitab-kitab, meuribèe kitab ata geutuléh ngon jaroe. Beulanda meuasék-asék ulèe, Jeupang pernah ijak, Teungku ya eu. Tulésan Teungku Chik Tanoh Abèe rapi dan halus, cukôp göt, kaligrafi cukôp göt, Teungku. Jameun gohlom na komputer, gohlom na laptop dan sebagainya. Sampai kaligrafi nyan icok ipuwoe Beulanda. Ipuwoe Beulanda lé Beulanda, ata geutuléh basa Arab tu. Beulanda hawa tulésan. Nyan dum hayeue Teungku Chik Tanoh Abèe. Meusi teukeudi ka itamong musoh geujak geupeugah bak keumuto, geupeugah bak unoe nyang keu nyan, geupeugah bak keumuto, keumuto, gata hamba Allah, gata makhluk Allah, kamoe hamba Allah, musoh Allah ka itamong ka trok u Teulimu. Hana pat laén kamoe lakèe bantu nyang peurtama bak Allah, teuma kamoe ban lakèe bantu bak gata. Musoh Tuhan ka itamong. Ibeudôh keumuto ramé-ramé, ilét Beulanda. Tum, tum, jikeumuto, jikeutok Beulanda. Keupeue meuriam ma beugét-beugét teumak keumuto. Nyan ban keuramat ureueng awai. Ci beudôh tanyoe uroe nyoe, jak teumak keumuto, keumuto. Musoh Tuhan ka itamong, ikheun lé keumuto geutat trép ka kupreh droe, leupah dah. Itu ilmu hikmah. Maka meunyoe tapajoh haleue, geukirém nyang gèt lé Allah. Hai, keu contoh nyang laén. Kisah Ibnu Hajar na lôn peugah ka. Hai nyoe, malam nyoe hana that le lôn peugah keu ceurita lahé Nabi. Tapi nyang meusambong keudeh deh, cit deungoe. Ibnu Hajar Teungku sidroe ureueng taat keu Allah, taat that-that. Kareuna taat gobnyan Teungku watèe deuk geuh han geupajoh ata hareuem. Han geupajoh sagai ata hareuem. Rupanya bak saboh uroe deuk that-that ka han geutheun lé, geucok aneuk batèe, geupasoe lam ija, geubungkôh, geucuet, geubak pruet, geugantung. Ngat gadôh deuk. Jadi Ibnu kon aneuk makna jih kan? Hai Ibnu kon aneuk, Hajar kon batèe. Nyang keujeuet mungken geuboh nan Ibnu Hajar kareuna gantung aneuk batèe bak pruet. Rupanya Teungku kareuna bak deuk that-that bak siuroe han geutheun lé, meugeutreun teuh bak binéh krueng. Watèe geutreun bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Geurah muka, geurah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku meulah meuhanyot teuh boh geulima teuh boh. Geu-eu lé Ibnu Hajar, "Umat, paih that-that cukôp deuk teuh geucok boh geulima pajoh yue." Óh lheueh geupajoh boh geulima meutingat geuteuk nyan nangka. Boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak teuntèe na po, meunyoe na po hana talakèe idin, sama deungon cue ata gob. Meunyoe pajoh ata cue, pajoh ata hareuem, pajoh ata hareuem, di akhirat geucok apui nuraka geusak lam pruet lé Allah. Meuiluwa geupeuduek hana teuho jak pulang lam pruet. Meunyoe meunan uma paki teuma bubèk geusak apui nuraka kiban jalan. Meunyoe meunan payah kuat seutôt bak ingat uteumong po. Geubeudôh Ibnu Hajar meugeujak bak binéh krueng, geujak, geuék u tunong teubi. Bak krueng ka dari tunong itreun keunoe barô. Geuseutôt bak binéh krueng pat na bak geulima, pat na ka susah até geutingat sabé-sabé keu nuraka, paki ya Allah, paki ya Allah, beu keu meurumpok bak geulima. Meuteumeung teuh bak geulima tiba, cabeueng ateueh krueng meunan. Tingat Ibnu Hajar nyang keu bak geulima nyoe kan. Geubeudôh geujak ju keunan bak lampôh nyan, sidroe ureueng teungoh geukeureuja. Teungoh geukeureuja-keureuja. Geujak ju Ibnu Hajar keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na?" kheun ureueng nyan. Beutôi lé Ibnu Hajar, "Meunoe Teungku. Lôn tuan jak keunoe, lôn tuan meunoe, Teungku ka musibah bacut." "Iban musibah?" Ulôn tuan Teungku meunoe bak deuk that-that ka padum uroe hana eu makanan bak dang-dang bak binéh krueng teungoh rhah muka, nyan boh lima saboh ka lôn tuan cok lôn tuan pajoh. Dudoe tingat lôn nyan na bak, meunyoe na bak teuntèe na po. Meunyoe na po hana talakèe idin, hareuem meunyoe tapajoh ata hareuem singoh di akhirat. Siap-siap apui nuraka geusak lam pruet. Nyang keu maka lôn teuteuet bak, ka lôn teumeung bak. Insya Allah nyang keu ka meulakèe idin bak droeneuh Teungku. Ya, neupeuidin keudeh Teungku boh lima nyang ka lôn pajoh nyan. Usul lé ureueng nyan, hana upidin. Hai meusaboh Teungku, adam saboh hana upidin. Teungku peuidin keudeh saboh, hana upidin. Meunyoe hana Teungku peuidin, lôn bayeue padum péng, hana kubloe. Meunyoe hana neupeubloe Teungku, neubi lôn keureuja bak droeneuh lampôh droeneuh nyan lôn keureuja, keureuja lôn peugleh peue nyang mungken inoe. Meunyoe han sép siuroe, dua uroe, han sép dua uroe, sigoe minggu, pokok jih asai glah yum boh lima dah hana neubi gaji jeuet. Ka glah yum boh lima nyan lôn lakèe idin. Hana peureulèe keu ureueng keureuja. Kapan lôn geulakèe lé Teungku peuidin keudeh saboh, hana upidin. Meunyoe hana Teungku peuidin meukarat lôn singoh di akhirat pakri, meukarat, meukarat keudeh. Uma Teungku peuidin Teungku, hana kupeuidin. Hai geupike lé keudeh pakon Teungku hana neupeuidin. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Kon ata lôn kupeuidin." Alé Teungku. Tapi kan uroe kon ata nyan. Maka ata droeneuh kon, maka hana peugah. Hana keuneuk nyang kon. Alé. Cukup teupat ureueng. Keuneuk meuajar apa pulsa-pulsa kok hana jeulaih masalah. Meunyoe kon ata droeneuh seupôt cit. Geujaweueb lé ureueng nyan, adak pasal tanyoe, ata ureueng Krueng Juli Timu. Ilôn lôn keureuja sagai bak lampôh nyan. Oh, meunyoe meunan Teungku ba lôn siat keudeh. Gèt. Ilôn peubunoe woe ka seupôt. Beudôh cok ba di rumoh nyan. Troh keunan geuthok-thok pintoe lé Ibnu Hajar. "Assalamualaikum." Beudôh ureueng po rumoh ka pintoe. "Waalaikumsalam." Langkah dalam. Nggèt. Ureueng po rumoh nyan akai geugot bacut. Geukheun bak ureueng nyan, "Pane?" "Dari nyan, bèk lé siat. Jak cok ie, ku jieb ie." Gèt geukheun. Beudôh jieb tu ie. Nyoe hana tapeulaku meunan, tapi teungoh meuteumé jih. Sebab jih dakwah hana pusi nah. Dak meunan pusi piôh pajoh-pajoh bu nyan dakwah lom. Peugalak ureueng peubuet meunan. Buka. Geukheun lé ureueng po rumoh peue na pakat. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Meunoe Teungku, lôn tuan bunoe beungoh. Bak deuk that-that ka padum uroe hana pajoh makanan ka keuh. Bak dang-dang bak binéh krueng lôn teumeung boh geulima nyan ka lôn tuan pajoh dudoe tingat lôn ata nyan hareuem. Ha, keu lôn seutôt bak lôn pike gobnyan po, rupanya kon po nyang keu lôn jak bak droeneuh, peugah ata droeneuh, Teungku peuidin keudeh boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureueng po nyan, hana upidin. Hana kalon. Hai meusaboh Teungku, hana upidin, dan meusaboh hana upidin. Meunyoe hana Teungku peuidin, neubi lôn bayeue padum péng. Hana kubloe. Ibnu Hajar ka ragu, nyoe sang ka, nyoe ka kon po ilôn, Allah geuneuk peungeut droe. Bèk ilèe Teungku, nyoe ata droeneuh bak geulima nyan, boh geulima nyan, nyoe, oh nyoe lagèe. Apa jeuet saban ngon ureueng phon bunoe bak geuseuôt. Hai Teungku, meunyoe hana neupeuidin dan hana neupeubloe, neubi lôn keureuja inoe bak droeneuh, lôn yue peue nyang neuyue, neuyue bunoe. Hana neujok gaji tan keudeh, peue siuroe, dua uroe, peue sibuleuen, dua buleuen, pokok jih beuglah yum boh geulima. Geuseuôt lé ureueng nyan, hana peureulèe keu ureueng. Nyan nyang kalon. Geutanyong lé Ibnu Hajar, tinggai geubunoe keu ureueng phon, payah tanyong juba dasar. "Hai Teungku, hana jalan neupeuidin keu lôn meusaboh?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Barô lôn peuidin keu gata, gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Nyan nyang ka. Tinggai Ibnu Hajar hai meukawen. Rencana cit brat that. Tapi jeulamé hana itamita. Muboh geulima geuyue bayeue hana pai. Hai Teungku, meunyoe ku meukawen, memang rencana Teungku, tapi hana ngon ba jeulamé Teungku. Nyan boh geulima droeneuh meunyoe neuyue bayeue, dang lôn jak mita péng, jak hana péng kontan. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Ka geulet nèk geulong. Nyoe sang han glah teuh. Geupike di Ibnu Hajar, meunyoe han tameukawen, han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, meukarat lam neuraka teungoh tinggai. Meunyoe meunan ka keuh geuseuôt lé Ibnu Hajar, buka keuh jeuet Teungku. Jeuet, jeuet. Geusoe lé ureuëng po bak Halimah. Tapi aneuëk lôn nyang lôn keumeung peukawen ngon gata, nyang peurtama lôn peugah bak gata, mata jih buta ban dua blah. Nyan nyoe phon kon ka meuramah. Nyang keudua bisu, yeh nyoe meutamah laju-laju lagoe. Nyang keulhée klo, oh ban thareumbang, buta bisu klo. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh, teuduek Ibnu Hajar, manyét lagoe. Ka jadeh, udeb teukon ka taéh ngon manyét. Keuneuk peugah han geutem, ka lheueh keuneuk. Iban jeuet. Jeuet nunggu. Ka keuh jeuet. Peunikah jeuet. Watée peunikah hana peuduek dara barô inan, hana eu dara barô. Nyang keujeuet na nyan jameun bak tanyoe hana eu dara barô peukawen. Saban meunoe. Di Aceh jameun ureuëng tuha-tuha ayah geutanyoe jameun geupeukawen ureuëng hana eu, hana eu dara barô. Sebab pakon? Ureuëng awai tueng ata ureuëng chik bi. Jameun keuseumpatan ureuëng chik peugah haba i rumoh meunoe. Geuleuh geuduek leuh pajoh bu kan. Mugreb pajoh bu duek beusama nyan. Peuduek kanot, peuduek beulangong, teungku inan meutulak-tulak aweuek. Jadi pajoh bu jameun di rumoh meusigoe. Ka lagée lawét nyoe teungku, soe nyang woe pajoh bu, pajoh ju bu tôb lé, sebab tanyoe na yong ma kan. Jameun hana yong ma ngon yong yah, inan ju duek sapat. Nyang keujeuet meusigoe pajoh bu jameun. Óh lheueh pajoh bu nyan keuseumpatan ureuëng chik peugah haba ngon aneuëk jameun. Jadi na keuseumpatan untuk peugah haba. Ureuëng nyoe hana duek, hana teumeung duek lé ngon aneuëk, hana teumeung peugah haba lé. Sebab jiwoe pajoh bu beurangkat, idéh tawoe pajoh bu beurangkat. Jameun kan lheueh pajoh bu duek mandum, beudôh mai pinah beulangong, pinah kanot, nyan keuduek siat peugah dah haba. Ureuëng jameun meunoe keuduek, geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, lôn ka tuha nyoe, ma keuh ka tuha, ureuëng laén ai sampéng-sampéng nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe teuma awak nyan kali tingku-tingku cucoe. Teuma kamoe hawa cit meu-eu gob tingku cucoe." Nyan keuh aneuëk, lôn peugah ngon bak gata, ilôn na ngon kudi di. Watée kujak-jak u laôt jameun saboh bot. Jih brat that ibantu lôn. Ibi modal keu lôn ibantu, malah nyawöng kupeureunah ipeuseulamat lé jih. Mah na peue kupeugah nyan ata bak kah. Nyang keuneuk peugah uroe nyoe kah ka rayeuk, jih na aneuëk ih ka rayeuk cit. Ka tamat beuet-beuet tadi, ka lheueh ibeuet treb ka ibeuet. Na ibeuet ka meusiplôh thon sinong nyan. Nyang keuh reuncana gata nyan lôn peukawen ngon sinong nyan, aneuëk ngon peudeh di-di. Bak gata kiban nyan, ureuëng tuha tanyoe jameun geuseuôt nyan, bapak-bapak tanyoe jameun geuseuôt bak ayah geuh, "Ayah, meunyoe jeuet bak droeneuh, jeuet bak mak, ka jeuet bak lôn. Meunyoe gét bak droeneuh ayah, gét bak mak, ka gét bak lôn ayah." Nyan keuh meunan. Jadi peunikah teuh, peunikah jameun hana eu dara barô. Sebab i dara barô duek sabe-sabe inong geudeh, tôb muka-muka na ideh, lam kama ideh. Meunikah linto na i luwa. I linto hana teuma, ineuk keureuléng ateueh dara barô, hai jeuet malée. Ureuëng tuha dum kalon, ka sah, sah, alhamdulillah. Kan dara barô hana taeu lom. Pajan barô eu dara barô jameun, ateueh peulamin. Peuduek ateueh peulamin, di ateueh peulamin pih tanyoe hana jeuet meu-eu ateueh dara barô, dara barô pih hana jeuet eu ateueh linto, nyan duek malée ureuëng awai. Duek ateueh peulamin di linto keudeh uneun keu dara barô wi. Meunireng duek ateueh peulamin malée, hana si lagée lawét nyoe meuwawa ateueh peulamin. Di tanyoe uroe nyoe bak kira lagée nyan meudub nyang golom meunikah meuwawa, peulom nyang ka lheueh meukawen kan. Ci neueu uroe nyoe contoh, uroe nyoe meunikah, uroe nyoe duek ateueh peulamin, poto jih bak jalan nyang ka teudong nyang ka meuwawa jih, pajan han ipoto. Poto pih keu pre-wedding. Jih ka meuwawa ka teuéh, meunan ka meuwawa. Nyan meunikah golom ka lheueh meuwawa. Ureuëng jameun hana, ateueh peulamin hana duek meunan. Beudôh ureuëng tuha jak peusijuek lé, peusijuek lé, dara barô pih keudeh keu meunan. Geujak lé ureuëng tuha geupeucok lé jih dara barô keu, keunalan beurapat lé cit, keunalan. Nyan, cit deh bak ureuëng tuha-tuha nyoe taleueng peugah. Nyan ban ureuëng awai. Pajan taeu dara barô, teuka habéh treun ureuëng mandum. Di rumoh jameun keu rumoh manyang, habéh treun ureuëng peusijuek-peusijuek. Inan na cit tinggai, tinggai aneuk miet meudua droe tukang mak sijuek pot di sampéng. Nyang keu meunyoe reuncana keuneuk eu dara barô nyang keu ateueh peulamin ku di linto pura-pura beuet bacut. Cak sakét peudang. Ida daripada iga saya ju beudé. Ka keurung ngon teuma galan ni. Meunyoe tuwoe tarek jaroe teungku ateueh bangku nyang keu bak jaroe teuma. Mata eu jaroe putéh bacut, berarti silver barang dara barô. Man ban ta eu dara, jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé panton ko. Nyan dara barô BB barang. Hai BB, BlackBerry kan. Nyang keujeuet nyang ban ureueng awai. Uroe nyoe teungku AC, AC lagèe lôn peugah meunoe ayah peugah bi dara barô keu aneuk lagèe AC. Hana lé. Maka ureueng jameun walaupun hana kalon-kalon sampai aneuk cucoe hana pakai-pakai. Hana pakai, hana karu, meupanto kuakat lheueh geujak geumeunikah sigoe sampai maté hana gisa lé. Uroe nyoe sigoe minggu lheueh meukawen ka gisa lom ka kuakat ka meucre lé. Dum meupakai. Uroe nyoe artis idéh Arab meukawen. Meunikah keudéh u Arab, tewoe gampông, meucre. Ata kan geubi lé ureueng chik. Uroe nyoe hasé lé nyan ko. Beudôh sidroe ayah uroe nyoe kheun bak aneuk. Nyak ci duek lé that, bapak keuneuk peugah haba ngon gata. Nyoe peugah, Pak. Lôn peugah bak gata aneuk, nyang peurtama lôn ka tuha. Itu ju aneuk. Droen cit ka tuha apa? Bèk neupeuda-muda droeneuh. Ma keu kuhambo geundeuk. Ka deungoe ta lôn peugah. Kan bèk neupeuda-muda droeneuh. Ka deungoe. Lôn ka tuha, ma keuh ka tuha. I kamoe aneuk, hai, nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe limong-limong boh sapo. Ma reuncana uroe nyoe aneuk, gata hai aneuk meutuwah, lôn peunikah, lôn peukawen. Ngon soe, Pak? Aneuk Teungku Pulan. I Blang Bladeh, 8 thon ibeuet sinong nyan. Na kalon nyan dak peu-eu ka neupeu-eu jih lagak sinong nyan. Jilbab hana teuhah bak ulèe, rok-rok panyang sabe dak iseumayang hana tinggai. Watèe ku-eu bak-bak meurunoe na sinong nyan, bak-bak Samadiyah sabe na jih. Lôn galak ku jih, ka meukawen aneuk ngon jih. Isoe ju lé aneuk, meunyoe tadi neumeukawen keudroe neuh keudeh, Pak. Geuseuôt lé bapak, ikèe dak meukan ka rumoh keuh ka kuhambo bukèe. Nyang keujeuet hana sé lé uroe nyoe. Rupanya kan ureueng awai hana eu dara barô. Ibnu Hajar nyang keu lagèe nyan hana eu dara barô. Lam hana eu dara barô lheueh meunikah beudôh tamong teuk lam kama. Teuma jameun keu gohlom na listrik. Mantong panyöt, meunyoe jameun ureueng jih di Aceh, boh lawah geuteuk. Na teuingat, eh? Boh lawah nyan, boh lawah. Tahu buah lawah, dek? Buah di luwa nyang di kuburan nyang hana kateupeue bak jra kajak. Jameun boh lawah nyang geuteuk keu panyöt. Keujeuet boh lawah nyan, uroe nyoe na lawah, uroe nyoe boh lawah teungku, i gob ka ipeugöt keu seumacam pertanian nyoe, ka ipula nyoe boh lawah. Boh lawah meuhayu, ipeugöt keu minyeuk kapai terbang. Bak tanyoe gohlom eu mantong beulahat bak peugeueng bak jra. Alèh nyan jameun dudoe, dudoe lheueh boh lawah iteubiet teuk panyöt pliek. Nyoe panyöt pliek na teuingat nyoe. Ha, keupeue geuboh nan panyöt pliek? Karena tugaih jih peupeungeuh gob ék droe meulipiek. Hai panyöt pliek kan hu meunan nyan teuta-eu bayu keulileng jih ék nyoe subhanal malikil mahbub. Nyan mantong panyöt nyan jameun. Ka keuh beudôh Ibnu Hajar tamong lam kama, teungku teuingat Ibnu Hajar nyoe sang dara barô geupeugah lé ayah mata buta ban dua blah. Bisu kle, jaroe lumpoh gaki lumpoh, teubayang ju Ibnu Hajar. Nyoe ureueng peutamong dara barô sang peuet droe nunggu gulam dara barô meunan. Ngon tandu peutamong. Hai meunyoe nyan dara barô. Rupanya nasihat meusu teuhah pintoe. Nyan nyoe kai tamong mé. Raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi, kai tamong mé. Ka jeuet mita Yasin sang. Tahem puput ma Meulayu. Baca Yasin keudroe teuh. Malam pertama payah baca Yasin. Di atiek ka. Man rabbuka wa man nabiyuka, laén peue ma. Rupanya nasihat, rupanya ureueng tamong ureueng inong meubalot ngon ija panyang geugunci pintoe. Padahai geugunci pintoe ka geutamong dalam, meugeubuka di ija tu bulée. Upah tari sinong nyan. Tari that-that, lagak that-that sinong nyan. Cukup tari, cukup kulét putéh, cukup mulus. Meugeukrib Ibnu Hajar rab beureutoh kama. Au! Au! Teubiet, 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 teubiet! Salah kama, salah kama! Geuseuôt lé lé ureueng inong nyan, "Lôn dara barô droeneuh." "Kon, teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta ban dua blaih, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that-that, teubiet!" Neueu meunoe aja. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Geutanyoe nyang lumpoh ka matulak angén dan lahat. Meunyoe nyang tari pandé keurak jeuneula dalam tahu, pura pintoe dak buka hari. Teubiet! Udah ureueng inong nyang teubiet tu, meukaru tu. Lam karu teubiet Ibnu Hajar nyang meurumpok ayah tuan. "Ayah, soe ureueng inong nyoe beuhe that tamong lam kama lôn?" Geujaweueb lé ayah tuan, "Dara barô gata aneuk." "Ayah sulet droeneuh. Ka lheueh neupeugah bak lôn ayah, dara barô lôn mata buta ban dua blaih. Bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, nyan putari that-that, leungkap that lagoe, kon ayah." "Alah aneuk meutuwah, hana habéh lôn peugah bak gata." Ureueng jameun teuh geupeugah haba, meukhan-khan dah tabung makna kiamat dunia. Hana beutôi. Ureueng tuha jameun geutham aneuk miet han geubi duek yub reunyeun. Na tom deungoe? Hai, aneuk duek, aneuk miet bèk duek yub reunyeun, meurapuk ulèe. Bèk lé nyoe nyang meurapuk ulèe. Jameun rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang, trok tujoh neuk, sikureueng neuk aneuk reunyeun. Ureueng inong jameun hana geusok ileumèe lé jih. Watèe geuék reunyeun meusilak jakrong, aneuk miet iyup moh mèn. Roh ieu watèe. Dajeue aneuk miet. Lam na geusok rok, lam na geusok rok dalam, lam na luweue kolor, geusigoe-goe mon hana kolor. Paléh aneuk miet ukeue. Geupeugah bak aneuk miet, "Hai, hai, bèk-bèk yub reunyeun, meurapuk ulèe." Aneuk miet éh bak leuen, geupeugah bèk éh bak leuen, éh ukeue cicém maté ma. Aneuk miet cukôp yo keu maté ma. Oh, jumlah seudeukah, lôn keu yue tron. Hanya lagèe lôn peugah. Udah peugah pengumuman, malèe dah mantong. Aku bèk dah peugah aju. Boleh meureumpok keudroe ngon panitia ni. Malèe tu. 700 ribèe meureumpok pèng. 700, 1500. 1500, apa pèng 500? Hana, hana, meukeuri. Sikét tangan, hujak lé ukeue nyoe. Hai keu meulasah dum nyoe, hai keu lôn, ho. Bukai lé. Ilôn lôn jak keunoe, hana lôn peugi keu seudeukah nyoe. Bèk nyan jak seumiké nyan teungku, keu seumiké keu seudeukah, ya, ukon, hana, hana. I kamoe tukang dakwah hana meumiké, hana mubacut, hana mupike keu seudeukah. Sabab peue dak pike tanyoe nyang urusan panitia, pike panitia, peue tanyoe urusan lé pike. Bukai lé. Peserta tajak nyang seumiké keu seudeukah, urusan panitia seumiké. Neudeungoe tagoe peugah. Hai. Ureueng tuha jameun aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Oh nyoe. Meusi golom trok ajai, dikui ilingkeue lé cicém. Saboh batalion ilingkeue lé cicém, maté cicém golom maté ma teuh. Meunyoe golom trok ajai, masa ilingkeue lé cicém maté, meuilingkeue lé kupai teubang han maté. Tapi rupanya haba ureueng tuha jameun payah taboh makna sampai kiamat. Geukheun lé ureueng tuha jameun bèk éh bak leuen, karena leuen jameun nyang lagèe nyoe kuto. Tanoh, iéh aneuk miet bak leuen jibalek-balek, kuto bajèe, maté ma bak geuseumeurah. Jameun hana meusén cuci. Jadi geupeugah teuh bèk éh, éh bak leuen, hai, ilingkeue lé cicém maté ma. Wah, nyan cukôp ya maté ma, udah éh udah lah. Ka hana maté ma bak geuseumeurah. Bahasa jameun tu, lagèe bahasa lawét nyoe, kita pikir nyoe kan gaul that aneuk dara lawét nyoe bahasa kan, bahasa singkat. Kamu mikes apa? Makes apa? Nyan nan teupeue. Makes makanan kesukaan, mikes minuman kesukaan, kan bahasa singkat. Ipike lé awaknyan, uroe nyoe meunan bahasa singkat, ka jameun nyan. Ureueng Aceh jameun saboh geukheun bahasa singkat, sampoe uroe nyoe na ureueng hana jiteupeue makna. Geukheun lé ureueng jameun, aneuk manyak hana deungoe tut. Nyan tut keu bahasa singkat. Tut meunyoe tatuléh TUT, tut. Peue ata tut nyan? Nyan, aneuk patéh na teutab bak Google. Tut nyang pertama T tuto, nyan bahasa. Nyan taterjemah T tuto. Tuto nyan bahasa. U ureueng, T tuha, tut tuto ureueng tuha. Nyang keujeuet Geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya, aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Nyan tong geukheun keu ureueng tuha bahasa jameun nyan. Ureueng tuha hana deungoe tut, ya, na kheun. Paléng kureueng hana rugoe neujak dakwah malam nyoe kan teupeue arti tut ilée. Nyan bahasa nyang ka muploh thon jameun. Bahasa mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Oh, ka treb that kan? Yoh golom teuingat droen dan golom teuingat lôn nyang watée nyan ureueng kheun na teuingat. Meunyoe meunan Teungku kheun ayah Ibnu Hajar. Hai, hana habéh lôn peugah bak gata nyoe. Nyang peurtama lôn peugah aneuk lôn mata buta ban 12, nyan maksud lôn aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon ata hareuem. Aneuk lôn nyang inong nyoe hantom ijak bak teumpat maksiet, hantom ieu maksiet, cit lalée rumoh lam baca Quran, lam ibadat. Nyang keudua lôn peugah jih bisu. Makna bisu jih hantom peureunah ikheun keu gob. Hantom ijak saho, hantom ijak duek teumpat-teumpat ngon ureueng inong nyang mupat. Nyang keulhée jih klo, klo nyan hana ideungoe gob mupat, sabab hantom ijak bak gob. Laén ibadat keudroe. Jaroe jih lumpoh, makna jih hantom peureunah ijok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom ijak bak maksiet, nyan meunan maksud lôn aneuk. Geutanyong Ibnu Hajar, "Berarti nyoe peurumoh lôn, Ayah?" "Nyang keu nyan peurumoh gata." Balek keu Ibnu Hajar, "Nyoe kuteupeue nyan peurumoh kon boh lima baju bak-bak, ai kungut." Nyang peureulée peugah na teupeue nyang ka dikhan malam nyoe, na teupeue kan? Gara-gara bak mita nyang haleue ubé-ôk, geukirém nyang haleue laén di Tuhan. Bak mita nyang gét bunoe, beuhaleue geuh nyan bubék geupajoh, bék beuteumeung pajoh ata hareuem. Geumita beuhaleue geuh lakée idin Teungku. Rupanya geukirém nyang rezeki nyang paleng gét, pada peurumoh saleh. Peurumoh salehah, peurumoh nyang cukôp jadi geujok lé Allah, akai gét dan ibadat. Nyang keujeuet mita pajoh hareuem tanyoe, han geukirém nyang gét Tuhan. Meunyoe meunan maséng-maséng tanyoe tawoe u rumoh teuh, ureueng agam neukalon teuh peurumoh droe, bèk neueu teuh peurumoh gob campak. Taeu teuh peurumoh droe, "Ya Allah, peurumoh lôn tari that, ya Allah, ka akai gét, ya Allah, dan ku hantom meugroh bahasa, hantom meugroh su jih, ya Allah." Berarti beutingat, yoh muda teuh le tapajoh haleue. Berarti alhamdulillah, ya Allah, nyan rezeki keu lôn. Barokah geutanyoe saleh, tamita peurumoh salehah, lakée lahé aneuk-aneuk nyang saleh. Man ban taeu peurumoh, ya Allah, Teungku, di peurumoh lôn, dihi lagée loudspeaker. Su lagée loudspeaker ranco meunan geureumang-geureumang. Pakon meunan neukirém peurumoh keu lôn, ya Allah. Berarti yoh muda le tapajoh hareuem. Nyang keu nyan peurumoh, geutanyoe ureueng inong tawoe taeu lakoe droe maséng-maséng, taeu lakoe gob ibu bak ôt. Taeu di lakoe droe ti, ya Allah, peulakoe lôn ganteng that, ya Allah. Akai cukôp gét, ya Allah, saleh that-that, nyang gét that akai. 20 thon ka kumeukawen ngon gobnyan. Hantom kudeungoe su ma lôn bak babah gobnyan. Hantom kukheun jak lét ma meusigoe. Hantom kuyue jak pak ma ku meusigoe, ya Allah. Gét that-that gobnyan, ya Allah, Tuhanku. Dan 20 thon ka hantom keunong poh meusigoe, ya Allah. Gét that-that ka. Beutingat geuh yoh gadih le tapajoh haleue. Nyan geukirém lakoe, alhamdulillah, seulamat dan sukses seumur hidup. Mata lakoe, ya Allah. Hi, lagée panseur akai, lagée moto tang. Siuroe lhée goe jatah, keunoe kan tampa teunak nyan jika jatah. Lagée ureueng jok bak bateau, jok sigoe, siuroe lhée goe. Pakon meunoe, ya Allah, dan ku neukirém lakoe keu lôn? Berarti yoh gadih le tapeubuet hareuem. Buka aurat, pajoh hareuem, maka nyan keu lakoe teuh seulamat dan sukses meurana seumur hidup. Nyang keujeuet meunyoe lakoe saleh, peurumoh salehah, akan lahé aneuk nyang saleh dan saleh. Na ton rumoh meunoe droeneuh, rumoh-rumoh bantuan, kan, taibi bantuan lagée tsunami baroesa. Rumoh ureueng, jadi rumoh nyan, kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapasoe teumpat éh ngon lemari, pintoe jeuet buka payah lôk rot jeundela. Tapi karena ureueng po rumoh na ibadat, dia mugreb ibang di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Ureueng po rumoh na seumayang. Geukheun lé lakoe, lakoe ka siap. Keunong bajée teuluk beulanga, jakrong teuluk kanan. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh bak ma, "Nyang pat ko?" Peue tapeugét? "Lôn teuh seumayang." "Bagah beuh tajamaah." "Oke, gét neupreh hai." Udah lakoe ka siap ka geudong. Aneuk miet saboh ubeuet, aneuk miet ubeuet nyang umu 3 thon, ngon plueng-plueng lam rumoh. Geubeudôh ayah geudong peurumoh rawi. Geukheun bak aneuk, "Ingat, ingat, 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 bèk teungab beuh, aneuk, ingat bèk teungab beuh, bèk jak-jak tho, bèk, duek-duek inan beuh, bapak seumayang lé mamak kah beuh." Allahu Akbar. Peurumoh rawi, "Allahu Akbar." Geutawa di rumoh lagèe aneuk miet. Seunang geuda até, lupi geuda até, taeu peurumoh sampéng. Ibeudôh aneuk miet lam ubé, ya dong sampéng ya. Allahu Akbar. Puta-puta, ieu lé até yah. Ieu lé até mak. Idong lé aneuk miet. Ayah, Allahu Akbar. Sujud yah, rukuk yah. Aneuk miet sujud. I sujud aneuk miet keudeh bak tika, ieu até yah. Ieu lé até mak. Di ayah ka meupikiran nyoe, nyoe lé beudôh jih, ho kusujud lom. Bèk lé na rumoh lagèe nyan, na. Na? Soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang, nyang na seumayang pun na teuôt malèe mantong. Nyan, meunyoe ayah na seumayang, ma na seumayang, aneuk soe yue rukuk sujud, cit ka sujud laju. Nyang keujeuet meunan jih. Nyang keujeuet kan meunyoe yah jih artis, ma jih artis, aneuk hana payah peugah keu artis jih keudroe. Aneuk pacau kan? Aneuk pacau ka TV nyan. Gampông. Aho gampông, lé baca gampông na biu. Aneuk pacau, manyak ka jih meulagu. Ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya-kuya bak TV aneuk. Manyak ka jih meu'en sulap, yah tukang meu'en sulap. Nyang keujeuet meunoe bahasa geutanyoe inoe jeuet di gampông Juli, nyang Krueng Juli Barat nyoe. Meunyoe ma jih jép, yah jih jép, cit lahé keudroe, aneuk jép, pane lahé aneuk bui. Meunyoe ma manok, yah manok, teuntèe lahé aneuk manok. Meunyoe ma ureueng, yah ureueng, lahé aneuk ureueng. Meunyoe ma jih bui, yah bui, hana payah lagèe jih aneuk bui lahé. Nya, meunan keuh lé. Pakon Nabi Muhammad gèt bunoe ka teupeue bak dasar Nabi Muhammad, mak ngon yah geuh gèt. Abdullah gèt. Maka Abdullah meureumpok lah ngon Siti Aminah binti Hubungan beda droeneuh. Memang ejek dah lah. Malèe kok, Aminah binti Wahid. Aminah binti Wahab. Wahid bin Wahab. Nyang keujeuet meureumpok sabe-sabe gèt. Abdullah hantom pajoh hareuem, Aminah pih hantom pajoh hareuem. Nyan bak dasar nyang keujeuet lôn peugah bunoe, peungaroh paleng rayeuk ureueng chik. Nyang keujeuet Tuhan meunan geupeugah tanyoe. Meunyoe peureulèe aneuk teuh beumeureumpok lakoe ureueng beuet, tajok aneuk bak beuet. Kan lagèe tanyoe keumawé kan? Tanyoe takeumawe lam blang. Peureulèe beuikab eungkôt krup, nyan peue taboh keupeue? Glang. Nyan teuh aboh adèe ka na, maté ma teuh ka. Keupeue adèe ka na taboh? Adèe ka aina taboh. Adèe ka mah meureudu nyan, pane na eungkôt krup wék-wék keudroe. Meunyoe taneuk kawé beuikab krup, taboh eumpeuen glang. Meunyoe peureulèe beuikab bacé, taboh eumpeuen cangkok. Geutanyoe takeumawe lam laôt beuikab eungkôt ié, meutaboh teuk eumpeuen cangkok ié ikab. Ci neuteh teuk. Meunyoe peureulèe beuikab ié, taboh eumpeuen surée. Rayeuk tapeureulèe beurayeuk eumpeuen. Peureulèe beuna teungku rumoh, beuna sidroe ureueng malém rumoh teuh. Maté-maté tawoe bak Allah na soe baca doa. Bèk taseumiké keu donya sabe-sabe, bèk tamiké lôn bah na peulisi rumoh kong bèk tamong pancuri. Taseumiké sigoe tatawoe lam kubu singoh, na soe peuingat teuh, na soe meudoa keu tanyoe. Paki di akhirat, meunyoe meunan peureulèe beuteungku geuwoe rumoh tanyoe, cok aneuk jak jok bak dayah. Jok aneuk miet saboh lam inong keudeh u dayah boh u blang blah deh atawa u Samalanga. Tajok keunan meu-15 thon, iwoe u rumoh, ipuwoe ju lakoe teungku. Ai, artinya meunoe, ukeue geujak teungku jak lamar aneuk tanyoe, ka na teungku u rumoh. Oh, peureulèe aneuk teuh beujeuet keu peugawée, jak sikula. Nyang Tapi jeuet keu jodoh nyoe ka meunan ubé Tuhan. Ureueng beuet geumeukawen sabe-sabe beuet. Walaupun sigoe-goe geubalek lé Tuhan, tapi umum meunan. Meunyoe peugawée meukawen ngon peugawée, meunyoe peurumoh bak kantô camat, lakoe bak kantô bupati. Meunyoe lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe guru, peurumoh biasa guru cit, meunyoe kon guru SD, guru TK. Meunyoe ureueng meukat, geumeukawen sabe-sabe meukat. Meunyoe lakoe tukang meu-u alang blang, tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bak gob. Meunyoe lakoe ureueng jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat. Meunyoe artis, imeukawen ngon artis. Neu-eu artis, ngon artis meukawen. Tanyoe talakée artis, hana peue talakée. Lôn ka kujak u Jakarta baroesa yue woe lom. 10 malam lôn di Jakarta, 10 boh teumpat lôn jak dakwah di. Teumasok i likot rumoh Ayu Ting Ting di Depok. Nyoe Ayu Ting Ting di Depok kan. Nyoe i likot rumoh Ayu Ting Ting, na meulasah ureueng Aceh. Hana patéh nyang bak ureueng nyang biasa jak u Jakarta. Sampai meurumpok Ayu Ting Ting bak lôn, jak tanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Hana kutuho lôn mah, hana kutanggung jawab. Bila hana deungoe lé peue? Dakwah malam nyoe ka lagée dakwah gadong peugah haba biasa. Bukai lé. Nyang keujeuet meunan geupeugah Tuhan, meunyoe artis meukawen ngon artis, meunyoe peurumoh, meunyoe ureueng malém meurumpok ureueng. Nyang keujeuet Abdullah meurumpok ngon Ami, lahirlah Nabi Muhammad. Nyan gét, nyang keujeuet makan lugah pengaruh ureueng cit. Bak malam 12 Rabiul Awal, malam nyan teunang seungab, angén hana teuga that ipot, su'um that pih han. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat, warruh geuboh makna lé ulama-ulama, Jibril, Jibril treun. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat, treun mandum-mandum. Sehingga kareuna le that-that malaikat treun, Iblih hana jimeueng treun nyang na i langét. Na Iblih nyang ka itreun ka trok sikarauh itreun. Bayeue ka malaikat ka geubuka sayeuep mandum hana deuh lé donya. Ibeudôh Iblih, basot. Itanyong lé Iblih nyang na i langét, "Hai, iba meulayeue hana jaweueb, hana treun." Sot Iblih nyang ka treun, hana treun. Pakon? Sweeping meulapéh yue. Malaikat le that-that malam nyoe hana kuteupeue keujadian. Maka Iblih hana teupeue keujadian lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad watée lahé hana geuklik. Itanyoe pakon taklik watée lahé, awai na Iblih teumpéng, ipreh lé Iblih, plah lahé krueng iteugom. Watée iteugom lé Iblih bak pusat iteugom, iputa bak pusat. Iklok bak pusat. Pakon iklok bak pusat? Udeb tanyoe mihai siteungoh saho. Nyoe pusat geupeuduek bak teungoh itu ha. Neucok jaroe kan, neujeungkai, neupeugét meunoe jaroe neujeungkai, neupeuduek geuték bak pusat, neujeungkai u ateueh. U ateueh neujeungkai, sijeungkai u ateueh na até. Até nyan hinan keu iduek nafsu. Nafsu nyan geubagi Tuhan, meunyoe nafsu nyan gét tapeutimang, taát meu'oh bak tapeutimang. Na nafsu, nafsu mutmainnah, nafsu nyoe keuh nyang geuhi Tuhan. Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Kembalilah kepada Tuhanmu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah dalam hambaku dan masuklah dalam syurgaku. Nyan nafsu nyang gét. Meunyoe nafsu nyoe hana teuteungoh kendalikan nunggu, ipeulop tanyoe lam nuraka. Ka neubalek sijeungkai dari bunoe neujeungkai u ateueh, neucok jaroe, neupeuduek bak pusat, neujeungkai u yup. Tajeuem peugah. Meunyoe u yup tajeungkai keudeh, sijeungkai u yup, hinan pih na nafsu. Nyan nafsu nyan meunyoe hana teutuoh peutimang, iba tanyoe lam nuraka. Meunyoe teutuoh peutimang nafsu nyan, seulamat ipeulop tanyoe lam syuru. Meunyoe meunan syeuruga ngon nuraka sijeungkai saho lam udeb teuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet jikok jiputi bak pusat nyan lé Iblih. Nyang keujeuet ureuëng watée lahé mandum mo ba eu klik. Oa, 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 oa. Boh aneuk ureueng Aceh, boh aneuk ureueng Jawa, boh aneuk ureueng Padang. Oa, aneuk ureueng Inggréh. Oa, oa. Hana mat lahé aneuk ureueng Inggréh. I love you, I love you, I love you too, I love you too. You love me, I love you. Hana aneuk teutap oa. Nyan kalon. Maka Nabi Muhammad hana iklok bak pusat lé Iblih. Maka hadirin yang berbahagia, lahé teuh Nabi, ban lahé teuh crôb lahé Nabi. Jaroe bak tanoh ban 12, teuôt-teuôt teudong. Ulèe meutangah meunan watèe. Meutangah ulèe meunan teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé ka teuingat umat. Nyan, meusikot lôn peugah, neuwoe, neutanyong, neucok bak teungku, neucok kitab Majlisus Saniyah. Kitab Majlisus Saniyah, Teungku Lop, Teungku Kalon, nyan. Nyan ban watèe lahé Nabi teucrôb lahé. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, oh jawaban. Nyang keujeuet ureueng Islam, meunyoe teukeudi maté, lam ie maté teulheueh, teucrôb lahé. Maté teuh. Maté teucrôb, cit ureueng maté lam ie, kan teucrôb meunan ureueng Islam. Meunyoe ureueng kafé, cit teulinteung meunan. Man pakon uroe nyoe ureueng Islam na nyang teulinteung, Teungku, buet takam kafé. Jameun cit nyang bak ureueng-ureueng jak u laôt. Nyoe cit ureueng jak u laôt. Neutanyong nyoe watèe meurumpok manyèt lam ie, meunyoe ureueng Islam cit teucrôb nyoe meunan mapu-mapu. Meunyoe kafé ban rhot pom teulinteung laju. Nabi teucrôb watèe lahé. Maka hadirin yang berbahagia, ka keuneuk mudah nyan keu malam nyan geukirém dua droe Asiah dan Maryam lé Allah, geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiatu wa Maryam." Trok Asiah dan Maryam geukirém dari dalam syurga lé Allah, geubeudôh geuteugom Nabi Muhammad, geumat geubeuet. Geubeuet Nabi meukeumat bak tanoh. Geubeuet na meukeumat. Pakon watèe geubeuet han item han teubeuet? Meunyoe watèe geubeuet teubeuet, deuh keumaluan jih, saban ceurita nyang keujeuet han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn lé, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok balot Nabi Muhammad. Ya, watèe lheueh balot, ban geubeuet, geu-eu teuk muka, masya Allah, cukup meujeureulah, meucahya muka Nabi, bersinar-sinar, hana meulabô meusineuk darah. Ya, pane manusia lagèe. Geujeuet keuneuk yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watèe lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Dan ka lheueh khatan, peue ka lheueh khatan, ka lheueh sunat. Keupeue ka lheueh sunat? Meunyoe ka lheueh sunat, ka sunat lé gob, keu ieu cit. Sabab hana mungken ureueng sunat geusunat goh na geu-eu. Mungken ureueng geusunat goh na geu-eu. Geucok gunting geukheun dokto, "Ka, ka, ka, sôk ju ilu geuh." Tuam ju. Lam nyoe keunan meukoh, kadang meukoh jak jaroe-jaroe gob paki. Peue nyang hana kalon, nyang kalon bisa meukoh nyang kon-kon. Rumoh Sakét Zainal Abidin di Banda Aceh, ipeugah, na nyang pernah meukoh ata aneuk miet bak geusunat, nyan nyan ju meukoh. Sampai payah ba plueng Singapura, geutanggong lé gubernur, payah ba plueng Singapura geuyue sambong lom. Han jeuet sambong lé. Nyan nyang ikalon bisa meukoh nyan. Meunyoe lagèe nyan, meunyoe teukeudi aneuk tanyoe lagèe nyang keujadian u dokto paki. Nyang barô cocok, takoh ata dokto ngon saban. Uroe nyoe dokto, dokto nyang ikalon, nyang ikalon. Operasi uroe nyoe hana neueu bak koran. Na nyang tinggai peurban lam pruet ureueng. Na nyang pernah tinggai gunting lam pruet ureueng. Gunting tinggai. Dokto Indonesia. Nyan nyang ikalon, bisa tinggai gunting. Nyan watèe operasi ureueng kon sidroe, dum ureueng di sampéng. Ureueng inong nyang sampôh ruôh ka na, dokto geuduek, sampôh lé ruôh. Nyang rhah gunting, nyang cok nyoe, nyang lhôh jih, bisa tinggai gunting lam pruet ureueng. Ukeue teutakot nyoe roh itu dompet, tinggai dompet-dompet lam. Licok deh Allah dompet, tinggai dalam. Ka tu'ék, ka tu'ék. Ha, lewat dah belah lah. Untông operasi uroe nyoe hana pakèk palèe, hana pakèk tang, hana teutakot ukeue palèe-palèe tinggai lam pruet. Pakon muntah sabe bai lhôk palèe dalam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad ka lheueh khitan, beudôh geumat lé Asiah. Teungoh geumat lé Asiah, tajô malaikat Jibril, geuteugom lé Jibril, nyan keuh geucok lé Jibril bak jaroe Asiah. Geupeuék Nabi keudéh watèe. Pi keudéh langèt, keudéh apui. Geupeugah peungumuman lé Jibril, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupuk tayue bru, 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 bru. Jibalek-balek cicém di angkasa, seunang that. Itulah janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka hadirin yang berbahagia, geucok Nabi Muhammad, geuba lé malaikat lam uteuen. Jak peugét pengumuman bak binatang. "Binatang, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam uteuen brum sujud, meusigoe sujud mandum. Mandum sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud malam nyan. Peue ata nyang hana sujud? Bui ngon asèe. Nyang bui ngon asèe hana sujud jih. Nyang keujeuet kreueh takue dua boh. Nyang keujeuet mungken geupeuhareuem lé Tuhan. Sampai payah sama. Nyang keujeuet tanyoe tapakat khauri mulod, kan mandum ureueng tem. Leubeh peue takhauri, tasie leumo sigoe mulod, setuju, setuju. Nyan meudua droe na nyang peuteudeuh até-até. Ui, meubuet. Aneuk na cit keudroe lagèe nyan mungken na hubungan ngon jih bunoe. Kadang. Dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad, malah binatang-binatang malam nyan jeuet keu ngon dum. Nyang beurakan beurmusohan ka jeuet keu ngon. Rimueng ngon kaméng neuku jeuet keu ngon. I kaméng sampai rimueng idong, ieu teuh kaméng. Ieu teuh rimueng, rimueng ieu ka. Sot kaméng macam-macam. Nyoe MOU. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba u laôt. Geuba u laôt. Jak peugah pengumuman bak binatang lam laôt. Ubena eungkôt, lat batat, kayèe batèe nyang na lam laôt. Ai, Muhammad ka lahé. Ubena eungkôt jiteumeugom, brum, brum, jigrob eungkôt ju i laôt. Jicungké-cungké balek, kon ié ngon keurapèe, teungku, sabé cungké balek. Mana tom taeu beurakan, nyang keunyan tiga cungké balek, mana teumu eu lom. Begitu rahmatan lil alamin, meunyoe meunan Nabi Muhammad sangat-sangat luar biasa. Nyan keuh hadirin yang berbahagia. Meunyoe meunan, mudah-mudahan Nabi Muhammad beujeuet keu contoh teuladan tanpa terasa. Aneuk mi, jam poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Juli Barat. Kurung Juli Barat. Insya Allah, lain watèe dan kesempatan tasambung leubeh luwah, leubeh panyang. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah nyoe dum ramé. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.